Samoa. Maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso Tofi o Novema 28 2024. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua, ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu, aemaise le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau susuga i le faafeagaiga le Maota o Samoa, Viiga o le Atua, Reverend Esau Asora Viena Leana, ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vae Tamasoalii. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Le tinā malōlō manumalo ia Julia Moli. Good morning, Julia. Le susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua. Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti. Ia manuia foi faigamalaga i Samoa i lenei aso. Lau susuga i Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma lou faletua, aemaise foi le nofo a alo, alofa tele atu. Pea foi a tamā malōlō manumalo ia Reverend Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potofou, Pastor Iakopo Lama ma le faletua ia Aiga, Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Moana Tulolo ma le faletua ia Petala, Kapeteni Polokaivao. Paia i aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatu le Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo i lenei taeao fou i lau Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua, le fomai o Tulafono, fomai o le polokiki, ae o le fomai o le tamaoaiga, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofie Galumalemana nai Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi aemaise lou faletua. Ia, faafeiloai foi i tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Doctor Afualo Luagalau, Faamoe Tauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le faletua. Good morning. Le Faasalauta o le Aiga Sa Tumafono, le Afioga i le Sao ia Leota Suatele, po o le Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua, le Susuga ia Sua Vivian Betham Tufele, good morning. Le Superhero o le polokalame, le fetalaiga ia Lealailepule Matafeo Tupuola Fepuleai Tuaopepe Lealaimanua Lealaileauloto, malo le soifua manuia aemaise foi lou faletua. Polofesa o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Take Naseri ma le faletua, malo le tautua atunuu. Aemaise tatou sponsor malosi mai Hawaii le afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo. Good morning baby. Ia, talu ai e leai se tatou polokalame i le aso a taeao, a ia manuia lava faigamalaga i le aso a taeao. Afioga i le faletua baby, ia aemaise foi le nofo a alo. Ia, aemaise foi le afioga ia Lilo Fotuamanu, ia e sa le manatu. Faapea foi le afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly Sini Ausetalia ma le nofo a alo. Good morning Molly. Le susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo i Sini Ausetalia. Good morning Maria. Faamanuia tele le Atua i le pisinisi. Le afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone Ausetalia. Good morning Fafagu. Faamanuia lava le Atua, faafetai i tou agalelei ma le lagolago malosi i tatou polokalame nei. Le alafai mai o le ao sinasina si o tatou atunuu i lenei taeao fou, i nai tama ma tina matutua aemaise o tupu ma ee o Samoa, good morning. Lau susuga i le Usoalii Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta Alofi Polepa Tuu ma Viena, Nanaifau-muina o le ana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, malo lava le tapuai. Telesia Sekolasi Tikatoo, good morning. Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Seumalo, viia le Alii, faafetai le malosi auauai ia te outou aemaise oe le tina matua mafuta mai Alaska. Asovale Faalavaau, good morning Asovale. Teoteo i Nuuese Paula Banks, Faasutusa Faaefili Pepe Siitia Epa, Lesina Leavai, Maria Akiau, Tuala Maria Blakelock, Galuafi Saufoi, Maluloto Matagi, Vi Lauano, Logologo i Pule Peleti Toailoa Leifi, Faaiu Faamau, Moana Ekeloma, Foketi Siamoa, Evo Aiofaiva, aemaise le tina matua ia Rosalia Mupopo mafuta mai Aukilani, Niu Sila. Faafetai le Atua ia te outou tina matutua, tatou polokalame lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili, aemaise le Vaega Faaupufai, aemaise foi le tatou leitio nei. Viia le Alii ona o outou. Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuetele, Ili Faasootau ma Matau, good morning, malo le tapuai. Gafopula Saluatele Moos ma le tausi ia Susana. Laufili Arona Faigafa ma le faletua, le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo. Teo Sanele Tunai ma le faletua ia Toomata Galuvao Leota. Seuamuli Tuupoloa ma le faletua ia Tooa Mataio, good morning Tooa. Papoalii Paulo Ioane ma le tausia a Kenese, Leifi Ioane Tuumatavaga Upu a Atua Tavaga ma le faletua ia Sunema, good morning Sunema. Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito Feao. Ia e manatua pea oe le uso i ou mafatiaga o le tino. Pupui fatu Elia Tauiliili ma Filipina Morning Pina, le Musugauta Brown ma Tina, Tina, manuia lenei aso. Lolo Mataua ma Pauliului ma le faletua ia Gafosefulu. Paliitele Muagu Tutia Punaolo Tago ma le faletua Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa. Good morning Seiuli. Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola ma Malo lava le soifua manuia Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess. Good morning Silia Laei. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selestina, manuia lenei taeao Tina. Tuuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Koleti po o a mai lou soifua maloloina. Sione Haitang, Tauetia Taafua Sua ma Roini Sua, ia, o le masina fou, talosia e oo atu i le masina fou o lo o i ai pea i Samoa, ia ona afio ae lea i le tatou faamoemoe i Petesa. Sua Penitito, good morning Sua po o a mai oe le tama matua. RJS, Stevie Upati, good morning Stevie. Le Lomiga, good morning. Vaitovi Filemoni ma le faletua King Solomona Solomona, Vita Smith. Taufaiula Mekingi le Aupepe Lome Lome, Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma Marina, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapua'i Kuka le Tausi ma le Aiga Alii, Manusina Setefano Toleafoa ma le Afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, good morning Mataia. Maumau Salafa, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi Ayang, Selina Aling Nahio, le faletua ia Kolokita Tuala, good morning Kolokita. Petonia Salele, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesau ma le susuga ia Kolisi Leota ma le faletua. Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu. Lusi Pautalo Seualuga ma Maliumai. Tauafe Siliami Tuanai ma Lisi. Tupuola Perenise Anau ma le faletua, good morning Tupuola. Levave ma Monica Pale Smith, Afa ma Lau Brown, Vaea ma Janet Langshu, Amata Fai a Vito Iosefo ma Susana, good morning Amata Fafai. Moto Sagele Toetu ma Anastasia P. Weaver, Lofi Posia Moapeilua ma Rosita, Robert Peterson, Faumuina Powesi Tagiilima ma Tania Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi, Fetalaiga ia Lefau Vaotuua Seata ma le faletua ia Lisa Solema Leibet, Aoatua Julia Leifi, Fautua Lelei Iosia Savila ma Jenny, Taateo Fatialofa, Vainalepa, Kate Chelson Kuka ma le faletua, good morning mai Nuu mai Nuuoti, le susuga ia Faumuina, a le afioga ia Faumuina Sefo Sione ma Alapama, le susuga ia Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, good morning Gagaeolo, Papa Sama, ia po o a mai si ou tuaa. Lupe Soliai Faalupega ma le faletua, Masoe Loloane Misa ma le faletua ia Oli, Faumuina Lealali Auvaa ma le faletua ia Lita, Talaiga i le Falefitu ia Lemuava Neemia ma le tausi ia Lei, le afioga ia Tofilau ma le faletua, le Auanae ma le faletua ia Lina Tiuli, Faasavalu Liu ma le faletua ia Faalogo Felila, Tuuu Leau Talili, good morning, Sua Filikari ma Uliuli Tavai, Namulauulu ma le afioga ia Tauaaletoa Pelepesite Tamasone, good morning Tauaaletoa, Fiti Saifeloi Tuilaepa, pea foi Taputoa ia Feta Leata Auelua Tavale, Faletui, good morning, Aumua Pita le Aututu Manuleleua, Eletise Manuleleua, Luku Jimmy, Taliaoa Puleloto Vaotuua, le susuga ia Olomanu Usini ma le faletua, good morning. Tapuaiga i le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hio, lau fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia. Liuliuga ta le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, le fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Le tina ia Elisapeta Ite Tamausu, good morning. Manuia lava galuega o lenei taeao. Tapuaiga a le sao ia Taumanupepe Sopo Tafeamaalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki, good morning Taumanupepe. Manuia lava tiute ma faiva o lenei taeao. Fetalaiga ia Samau le Atigagaeono Soli Tamalii Timani Samau Tausi Aulelei ia Manaia my best ma le aiga alii. Ia faamanuia lava le Atua i lenei aso i ona faiva ma tiute. Faamanuia foi le Atua Samau pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou tofi o Samoa. le mafuta mai luga o upega tafailagi o le mamalu o le atunuu. Malo lava le soifua maua ma le folau i lagima i lenei taeao matagofie. Matou api o foliga aemaise foi le matou autusitusi i luga o le YouTube, malo lava le soifua maua i lenei taeao fou. Faatalofa atu foi nisi o nai aiga ua afea i le malaga a le maliu ma le oti i lenei taeao. Ia faamafanafanaina outou finagalo faanoanoa. Amuia lava i latou o e faanoanoa aua e faamafanafanaina i latou, maua foi ni outou finagalo matagofie, aua foi le aua toe aso o nai aiga i luga o lenei fogaeleele. Ia, malo lava le onosai ia te outou uma. Matou api o foliga, faafetai tusitusi mai ia Tevanai mafuta mai i Kuiniselani nei taeao. Willie P. Smith mafuta mai Aukilani, Niu Sila, faafetai tele le mafuta mai, tai faafeiloai mai, aemaise le tapuaiga, manuia le aso. Hope, Hope Ioane, ia manuia lava le aso, pea foi Eva Aloalii, manuia lava lenei aso, lenei taeao. Willie, Willie Pula, ia good morning, malo le soifua manuia, manuia lou aso, pea foi ia Seela Tupu Filipo, good morning, manuia le aso. Le tina matua ia Waina Afuvai i lenei taeao fou mafuta mai, faamanuia lava le Atua lenei aso. Mataia Tiosa Faatonu Niumata, good morning. Vaolele Fetuli, malo le soifua manuia. Amata Fai Iosefo Avito, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, faafetai. Aemaise foi le uso ia Timu Auvaatito, good morning, malo lava le soifua maua lenei taeao fou. Mary Taateo, good morning, malo le soifua manuia. Pea foi Teuila Maxi, manuia lava lenei aso. Andra Lee, ia, malo le soifua manuia, mafuta mai Aukilani, Niu Sila. Pea foi Leaupepe Ioane Toga, ia, manuia lava lenei taeao fou. Le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, mafuta mai Alaska, viia le Alii, faamanuia le Atua i lou taeao tina. Faumoina faapea foi le faletua ia Faaumu Tali Elive, mafuta mai Kuiniselani, ia, alofa tele atu ia Toesulusulu, manuia le lua aso. Pea foi Leaupepe Ioane, ia ma viia le Alii. Sonia Tuilagi, faafetai le mafuta mai lenei taeao fou. Pea foi le Uliu, ia manuia lava lou aso, faafetai le mafuta mai. Vi Lauano Tupai Taala, good morning Vi, manuia le aso. Pea foi Eti Seumanutafa, ia faamanuia lava le Atua lenei taeao fou. Le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai lenei taeao matagofie tapenaina i le Atua mo tatou. Ua gafua tatou manuia, ua vavala le afio mai o le Mesia. Faavagavaga uma o tatou loto, e afio ai Iesu Mesia o le Keriso. O lagona na mo oe lou faaola, ua avea o ia e fai ma togiola. Le Atua ua malie pule faafetai, lou alo pele e toatasi ua foai mai. toatasi ua foai mai. Le taulaga na osi ai Petelehema, ina ia amea o ia e fai ma leleiga. Avea ia o lona afio mai, e toe toa manatu ai e ua maua i le faavaivai. O lagona na ma oe noʻu faaola, ua avea oe e fai ma togiona. Le Atua ua malie pule faafetai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. O lagona na mo oe noʻu faaola, ua avea oe e fai ma togiona. Le Atua ua malie pule faafetai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. Minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua, pesepesega o le Kerisimasi tapenaina e le Malu o le Malo, le Afioga i le Malu o le Malo ia Niupulusu Savea Keti, pei ona outou silasila maimoa mai ai, aemaise le latou aufaipese EFKS mai Apoli Mauta i lenei taeao fou. Sui ai foi lagona mo tatou i lenei taeao, tatou faatapena foi mo le faamanatuina o aso fiafia o le soifua mai o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Lea ua mafuta mai Tris Lemusu Maululelei mai Aukilani, Niu Sila, pea foi le Fetalaiga ia Tupai o le Vaililigi, Faasalafa Tapua'i Kuka, mafuta mai Sagone mamao i Savaii, ia aemaise foi Elitau nei taeao fou. Malo Eleni Tupu Okesene, manuia lava le aso. Angela Masoe, mafuta mai Melepone, ia aemaise foi Aualiitia Su Mose, Aualiitia Su Mose, mafuta mai Griffith i Ausetalia. Ia, viia lava le Atua i lenei taeao fou, le mafuta mai o le mamalu o si o tatou atunuu, Solovaa V Mageo. Ia, viia le Atua i lenei taeao, faapea foi Cindy's Tower, Leiato, ia faafetai. Ia, viia lava le Atua i lenei taeao fou. Ia, a o le tatou polokalame masani foi o asiasiga mo maota gasegase, e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino i so o se maota gasegase, ia, aemaise lava totonu o maota ma laoa o lo o tausia ai le tele o le soifua gasegase o le mamalu o si o tatou atunuu i nai tama ma tina matutua, aemaise foi o uso, tuagane, seia oo lava i nai fanau o lo o feagai pea ma le apulupulusia o tofaga. I faamanuia lava le Atua ia te outou uma lava, e le mafai ona laulauina outou suafa. Talitonu lava o lo o outou finau pea i se malosi mai le Atua e toe faafoi atu i outou tino, aua le feagai ai ma faiva ma tiute e pei ona masani ai. ia maua pea le onosai ma ia toaga i le tatalo e le aunoa i le Atua, e tali le Atua i manaoga e ala lea i togafitiga alii ma tamaitai tausi soifua. Ia ae avea foi musika o lenei ala ata o se faafiafia loto mo outou uma. Ia e aveese ai nisi tiga ma mafatiaga o le tino o lo o feagai pea i lea aso ma lea aso. Momoli atu ai la le faamalo le talimai ia te outou uma, malo le talitiga. Soifua matua o le mamalu o le atunuu e ua ova atu ma le tai 70 tausaga, malo le finau. Ui lava ina tiga le soifua matua, ae amuia outou o lo o faafualeva e le Atua lo outou soifua, mafuta ai ma nai fanau pele, aiga uo ma e masani. Tau ia ina ia outou maua le fiafia i aso uma, ae o le viiga lea o le Atua e momoli atu ai o matou alofaaga mo outou uma. No. Toe 21 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, o alofaaga na mo outou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, ia aemaise lava le soifua matua o le mamalu o le atunuu. Manaia foi ia viiga o le Atua lenei taeao fou. E i ai taimi e fevesiai ai outou finagalo ma o tatou loto, tele foi o le faaosoosoga a le fili ma le tiapolo e le moe. Ia ae faafetai i pesepesega o lenei taeao e aumai ai le malu o le finagalo alofa o le Atua mo tatou i lea aso ma lea aso, i lea taeao ma lea taeao. O le a le tele o faaosoosoga a le fili ma le tiapolo, aua e le mafai ona moe fili, le mafai ona moe. E le momoe uma lava le fili ma le tiapolo. E le mafai ona momoe uma le fili ma le tiapolo e feala, e feofeoai, e faaumatia fiafiaga o le fanau a le Atua. Ia a faatamala ai la le tagata i lona aso, ia te i ai lava lea ua malo ai le tiapolo i lona aso. Ia ae faafetai tele lava i viiga o le Atua, tapenaina foi e lana fanau, ia e saga faamaualuga ai ma fesoasoani ia i tatou i mafatiaga o le tino, aemaise lava mafatiaga o le loto. Ia faamanuia lava le Atua mo outou uma. O le tapena atu foi o nisi o le mamalu o le atunuu mo Samoa. Talitonu lea ua faagasolo ia faimalaga atu i Samoa i lenei vaitau, ia, aemaise lava lea e le i oo i le taimi e alu ai i luga pasese. Pei o le taimi lenei e amata ai gasolosolo, aemaise i latou ia e le faigaluega ae fia o atu e tafafao i si o tatou atunuu. Ia, aua ne i galo ia faatele ni outou fualaau e ave i Samoa, aua le faigamalaga i Samoa. O lena tou te silafiaina le tele o le faaletonu o le tatou fale talavai i Motootua, ia ua faaletonu ua le lelei le tatou fale talavai. Ia, ae matuai faatele ni outou talavai e ave i Samoa, ia na foi ua tufa atu foi i nai uso a tuaoi, ia pe afai ua ova le tele o outou talavai e ave i Samoa, aemaise lava le fualaau o meatiga, fualaau o meatiga, aemaise foi fualaau tui. Alu i le fomai e aumai sou fualaau tui, ia, uma ona toe alu nei, toe alu taeao, toe alu i ona talaatu. Te fai i le fomai ua le iloa le pepa, ia, ae ia aumai ni fualaau tui ia lava ou fualaau tui e ave i Samoa. Ia, ma ia faaeteete foi o tatou e moni lava ua eseese le tau o tatou i inei i Niu Sila ma Ausetalia ma Amerika, ia ma le tau foi o Samoa. Ua masani lava Samoa i le latou tau, ia ae o atu loa tatou ua faatamala loa, ia ma vave ai ona te i Kapelielu ua tu lava. Ia, a o oe foi lea e te gasegase, afai e te silafiaina e le o malosi oe, aua e te alu fua. Fai o ni faalavelave, malolo lelei oe. Auina atu nisi o malolosi aua na faalavelave, ae malolo lelei oe ma faalogologo i le fautuaga mai le fomai, ia, ina ne i te i se isi ua gasegase i Samoa ma faaletonu atu ai lava ma le toe foi mai ai. Ae faamanuia lava le Atua ia te outou ma outou faigamalaga i Samoa, aemaise lenei aso, le aso a taeao, ona e leai se tatou polokalame i le aso a taeao. Ia faamanuia le Atua, o nisi foi faatapena mo le Aso Toonai, ia faamanuia le Atua ia te outou ma faigamalaga i Samoa. Ia, o aso ia, aua o lea na gata lata malaga i le 2019, e oso loa ma le Koviti, ia uma atu le Koviti, ia ae oso loa ma le faamatau. Le faamatau a ia vale. Ia o lea lava ua le, ia aemaise foi o le togafitiga foi o le soifua maloloina lea e feagai ai, ia lea ua le mafai ai foi ona ona gata ai lava lea o le malaga i Samoa i lena vaitau. O aso la ia i tua atu o le 2019, ia a ou alu malaga i Samoa, ou te alu atu loa faatau lou taga suka, faatau lau pusa mamoe, tau lau pusa moa, ia faatau atu ai la ma pepa falaoamata foi ia lapopoa e lua. E le avea la se taga falaoamata aua leaga e le pei lava o le suka le faaaoga i taimi uma, koko Samoa, koko Samoa. Ia, faatau lau taga alaisa, faatau uma, ia, avatu ai ma nai agiagi foi na ma nai masima. Ia, ae taualuga loa le faatau o le kesipaoa foi lea e $100. Ia, o atu ai ma faguvai foi ia. Ia, e uma loa, tusa o le aso lava lea ou te alu atu ai, o le faleoloa lapoa muamua ou te tau i ai i se supermarket i o, e afe loa i ai lau taavale, fai loa lau faatau, ia aemaise foi kama foi ia sii atoatoa foi ia lea e faaaoga i le mautagi, o au o le mautagi ou te nofo i lalo o le uaki. O lau galuega, ia, o le tufa pepa. Ia, ailoga a mafai ona toe sii atoatoa ni mea i lenei vaitaimi i le ta faalogo atu i le alu i luga o le tau o le soifuaga. Ia, o au na ia aikia sa fai, ou te toe foi mai lava i Samoa, e le o la lava a e tau feoloolo lava sina fasi seleni e le i taitai uma atu. Aua foi o tatou ia e malaga atu, ia, e le umi lava ona faataavale tatou e tama la i Samoa ae manifi tatou ato, a o la e soifua lelei lava tagata ia tagata ia i Samoa. Ia tau ia ina ia agalelei atu le Atua ia te outou o e o lo o faimalaga. O lau au na ia aikia o au faigamalaga. Ia, ma e uma loa ona fai lau faatau, ua alu loa lea ona ou nofo ai lava lea i Moamoa ou te le toe sau i le taulaga. Aua foi seiloga lava e o e asiasi i ni aiga faatoa iloa loa ua alu ese mai ma le taulaga. Ia, a o se upu lava e toe fai o se isi lava faatau i luga atu o le faatau lea ua fai, ia e leai. Ia, ia ina ia agalelei le Atua ia te outou uma o e o lo o faimalaga atu i Samoa, ma ia lava outou talavai e ave, ma ia ma maua le soifua maloloina i feagai ai i Samoa. Ia o i la e taunuu ai le tatalo a le toeaina o le matou nuu. Oi, e leai, e le se toeaina o le matou nuu, o le toeaina e faiava atu i le teine o le matou nuu. Ia, ua tatalo nei la le toeaina ua tofi nei le toeaina o ia na te faia tatalo o le manaoga. Fai mai loa ma le tatalo a le toeaina. Ku, ku, ku le toeaina ma mafaufau po o faapefea ona amata le tatalo o manaoga. Fai mai loa ma le tatalo a le toeaina, Le Atua e, o oe lava na e fai mai ia matou a i ai se mea matou te mananao ai, ole mai, ole atu i lou suafa. Ia e faapena foi oe le Atua, a i ai se mea e te manao ai ia matou, ole mai, ole mai o lo o matou faalogologo atu. E pei lava o le faiava i le pitonuu o Laukege lea o Gafoasefulu. Ia, manuia lava lenei taeao ia te outou tama ma tina, aemaise i latou tapena mo le faigamalaga atu i Samoa, mai Niu Sila, mai Amerika, mai Hawai'i, aemaise lava matou i nei i Ausetalia. O le pese lea mo outou, ma ia manuia lava faigamalaga o lenei foi vaiaso. 10 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini i Ausetalia. Ia, e leai foi se mea o le a kua'i solo ai le kakalo lea ia oulua ia Trish faapea foi ia lau fetalaiga Gafo Sefulu. E leai e le o se toeaina o Vaasili i Fiti fulisia i nuu e tele. Ia, ae faamalo lava le eva mai i lenei taeao fou. O lea e faapea mai le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga mai Alaska, Ainuu, o le fili ma le tiapolo o le ulugalii lea a le fasa ai fafasa. Ia, e fai mai Willy Pula, e twin ma brothers aualii, e twin brothers le aualii na o tiapolo ma Satani. Ia, malo le eva, ia lea faatoa maleifua mai le tina matua ia Maugamu, good morning, aemaise foi Manu Samoa, Vailepa, Leaupepe, ia, viia lava le Atua i lenei taeao fou mo outou. Lea foi ua mafuta mai le tatou fai malu taeao i lenei taeao fou. Agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao o le tonu mai pea, faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo le soifua maua i lenei taeao fou Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i le fou o le Atua ua tatou mafuta ai foi i lenei taeao matagofie, aemaise foi paaga masani o le tatou polokalame, tama ma tina matutua, uso ma tuafafine. Ou te talitonu foi e le faia se faamatalaga e muamua foi ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga. Faafetai Iesu. Le agaga lena i lenei taeao, tatou faasoa faatasi ma le agaga o le Alii. Ia, o mea uma lava i nuu pei ona alafai mai foi i fanuga o lenei taeao matagofie, tapenapena foi le tatou polokalame. Ia, lagona foi lava e fina le i ai, ia o faasoasoga lava mea uma. Ia oo foi la i le tou vasega ma latou faapea mai foi, a, o le toeaina ai o le toeaina, leai o le toeaina le toeaina. E leaga la e ua, ioe, leaga la la leaga maua le avanoa a le vaega lena e feosoi mai tonu. A, ia o le mea ia, toeaina so o se alaalafaga. Ia gaifi ai la ia lea o le feagaiga gafo ma Trish, e gaifi ai E la le ia. iloa e le tamaitai lea o gafo e tagolima nei i ai Vaasili taeao pe a i le aso. Ia, o tulaga lava ia maua ai foi le agaga fiafia. E tulaga na e tau mai ai le agaga feoeoea'i. Malie lava. Ia e aumai avatu, avatu foi se tala fiafia, talanoa ai, talitalie, ia faapena lava ona tulaga faapena i nuu. Ia lea lava tatou aulia mai le aso fou o le Atua. Ia lea ua tatou mafuta faatasi ma le agaga o le Alii. Tatou faasoa faatasi, tatou fiafia faatasi, ia tatou aleaga faatasi, ia tatou mafuta i lenei aso ai nuu. Malie lava Toleafoa, ia faafetai foi i le fesoasoani foi a le tatou autusitusi i lenei taeao, tatou te eva faatasi i lenei taeao matagofie. Ia, aua o le taeao mulimuli foi lenei o lenei aso 28 o lenei masina Toleafoa. Ia, ona toe lua lava aso, toe lava o le Aso Faraile ia ma le Aso Toonai, ia ona faamaea loa lea o lenei masina lona 11, ia ae tatou laalaa atu i le masina mulimuli o lenei tausaga pe a tatou toe tu ma tepa. Ia, e le o se amio ua tonu ua mafua ai ona tatou maua, ae o le faatautaiga a le Atua Toleafoa. Tautaiga a le Atua lea lana tausiga ma lana puipuiga, ia lea ua tatou mafuta ai foi i lenei taeao matagofie. Ae Toleafoa, ia manuia lava le malu taeao. Ia, e le i agai atu i le malu taeao, i le matavasega e le misi lava Robert Peterson, faapea foi le faletua ia Apulasi Mauala, Tilotilo Nuuese, faapena foi le susuga ia Tony Patu, ia, aemaise foi le Atuala Tamalagi Tolima Pope ma RTS i le o faatasi ma le matavasega i lenei taeao. Faafetai tele le tusitusi, faafetai foi le faaaliga o manatu, ia aua lava le maualuga o le tatou mafutaga. Ia, a o lenei foi taeao, ia tatou agai foi i le malu faaleagaga, pei ona masani ai tatou, muamua lava ona momoli foi se vaega o le tatou polokalame, ia aua foi le tatou mafutaga ma le agaga o le Alii. Ia, o le mea moni lena i lenei taeao, fiafia lava le loto i le aso lenei, le aso 28, masina 11, 2022, 24, o le a faamauina ai foi lenei malu faaleagaga, ia aua foi le tatou savaliga agai i luma. Lea ou te toe faafeiloai ma toe alofa a faatalofa atu i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai i le soifua maua ma le lagi e mamaina, ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau la ua maua mai lea i le Tusi o Filipi lona mataupu e 4, faitauina le fuaiupu 12 ma le 13, faamolemole ainuu. Filipi o le mataupu e 4, faitauina le 12 ma le 13. Ua ou iloa le mativa, ua ou iloa foi le mauoa. O i mea uma lava ou te i ai, ma mea uma e oo ia te au ua ou aoaoina ai au ia ou maona ma ou fia ai, ia faula'i mai mea ma ia oge mea. Ou te le mafaia mea uma lava, ona o Ia ua faamalosi mai ia te au. Ou te mafaia mea uma lava, ona o Ia ua faamalosi mai ia te au. O le upu lea a le Alii mo i tatou. Ou te mafaia mea uma lava i le na te faamalosi mai ia te au. O le upu a le Alii mo i tatou i lenei taeao ma le tatou Tusi Faitau, po o Lana Afioga Paia, fesoasoani ia i tatou i le tulaga masalosalo o lo o tatou i ai. E i ai taimi e oso ai o tatou masalosaloga ma tatou faavaivai ai. A ua lapatai mai le upu a le Alii mo i tatou i lenei taeao, mai Lana Afioga i le Filipi e 4 lona fuaiupu 13, ou te mafaia mea uma lava i le na te faamalosi mai ia te au. Ou te mafaia mea uma lava i le na te faamalosi mai ia te au. Manaia. E tau atu ai tusa pe tatou te vaivai, e mafai lava ona tatou faia so o se mea aua o lo o faamalosi mai lo tatou Alii. O nisi o tatou e fia avea ma soo o Iesu, talitonu tatou uma lava, tatou o tagata kerisiano, e fia avea i tatou ma soo o Iesu, pei foi o nisi o i latou lea ua avea ma ositaulaga, avea ma faifeau, faauuina. E faapena foi tatou, fia avea foi tatou pei o latou. A o le faalavelave la, tatou te fefefe ne i te i ua iu le tatou i se tulaga foi lea o le tatou le mafaia tofiga pe te i ua tatou toilalo. Ia, aemaise lava o lea tatou te iloaina o tatou o ni tagata vaivai. O nai mea na o lo o faapena ona faasalavei mai luma o manatu o mafaufauga i le lagona e fia avea ma soo Iesu, ia ae i ai lava le agaga foi lea, te i ua e le mafaia, ia ma toilalo ai. Ia, aemaise o la e te iloa o oe o le tagata vaivai, po o tatou o tagata vaivai. O le mea moni lava o lo o silafia e le Atua o tatou vaivaiga, aua ne i galo lena mea. Ma e mafai foi ona fesoasoani mai le Atua i le auala e tatou te manumalo ai. O mea ia tatou te faasoa ai i le tele o taimi tatou te faasoa ai, faasoa lava i le tulaga lea o le faamalosiau. Ua silafia e le Atua o tatou vaivaiga. Silafia e le Atua le auala e fesoasoani mai ai tatou te manumalo ai. E leai se tasi e fiafia i se tagata pepelo. Tatou uma lava e inoino i tagata pepelo. Ae tatou te fefefe ne iu ina avea ai tatou ma tasi o latou. Ioe, e le gata i le tatou inoino i le tagata pepelo ma le tele o le au pepelo lea e i ai, ae i ai foi le taimi e te fefe ai ma e lagonaina ne i te i ua avea ai oe ma se tasi o i latou. E mafai ona e malamalama i lou fefe. O le aoga o ituaiga faasoa faapenei, e te malamalama i le tulaga o lo o i ai oe ma au, tatou uma. E le na o le tatou ola, Ia tatou ola ma le malamalama. Ia tatou malamalama le a le ituaiga fefe lea ia te oe, le a le ituaiga fefe lea ia te au. Tali mai lava le Afioga Paia ia i tatou i taeao uma, taeao uma. Le a la se tali faafaigofie ai na faanofo filemu ai tatou, le ituaiga fefe lea e te fefe ai. Ioe, e faigofie ona malamalama le fefe lea tatou te talanoa ma faasoa ai, e le faigata, e faigofie ona tatou malamalama. O le mea sili, e te le o manao e avea oe ma tagata pepelo. Lea e te talanoa i le faamalamalama o le fefe lea tatou te fefefe ai, ae tatou inoino. O le mea sili lena taua o le tatou faasoa tama ma tina. Aua foi o le toatele o tagata e fai mai o latou o soo o Iesu, ae latou te le savavali ai, ma latou faafitia le ala e ola ai. Ioe, o le tele lena o soo lea e i ai i le taimi lenei. Toatele o latou fai mai o latou o soo o Iesu, ae vaai lea i ai, e le savavali ai. Latou te faafitia le ala e tatau ona ola ai. Ae o latou o soo o Iesu, lea la e mafua ai ona tatou fefefe. E te fefe, ne i te i ua e le mafai ona e savali i le ala lea. O nisi o fetalaiga malolosi a Iesu sa faasino atu i tagata o e na faapea mai e mulimuli i le Atua, ae e le i ola i le ala e tatau ona latou ola ai. Tele o taimi e fetalai ai lo tatou Alii Faaola e malolosi ai ona saunoaga ma ana fetalaiga i le itu lea, i tagata ola faafoliga. Fai mai o latou ua soo, fai mai o latou e mulimuli iā Iesu, e mulimuli i le Atua ma ana poloaiga. A o le vaai atu, matua misi atoa. Tai pei lava le mea lea e i ai le tatou pati lea, lea ua faaigoaina i le Suafa o le Atua, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E ofo, na ona lagi ae matua le savavali ai lava. Talofa i le Atua, talofa i le Atua i le faatasinaina o Ia ma Lona Suafa paia ma Lona Suafa mamalu. Le a la le tau o ituaiga fefe lea? E fefe ea pe le fefe? A o le a le fefe lea e tau faamatala e tatou i tatou fefefe ai? Lea e faamatala e tatou e aumai ai e le Atua le tali mo i tatou. Ia, o fetalaiga na a Iesu, e matua mamafa lava ona saunoaga i e mulimuli i le Atua ae le ola ai, e tatau ona latou ola ai. Ia e le avea la lou fefe ma auala e taofia ai lou mulimuli iā Iesu. Na ona tatou talanoa. Tatou talanoa e tatou tilotilo i le ata lea tatou te vaavaai i le mea lea e tupu. E le avea la faapea o le a e fefe ai ma mea ma mea ma avea ai ma mea o le a taofia ai loa lou... Leai. O le mea moni lava e tatau ona tupu le mea lea. O le isi itu tatou te tilotilo ai, o lo o silafia e le Atua o tatou vaivaiga. Vaai i le taua. Ne i faapea e le o iloa mai le Tama o le lagi tatou vaivaiga. La e silafia e le Atua lou vaivaiga ma lou vaivaiga ma tatou vaivaiga faatasi ma latou vaivaiga. O lo o silafia e le Atua. Tatou o tagata e faatuatua i le Atua, la e silafia e le Atua mea uma ia tatou te pagatia ai. Leai se mea o misi i le silafaga ati a le Atua. Ma e mafai ona fesoasoani mai ia i tatou ma faatoilaloina vaivaiga ia. E le faapea la o lou malosi e mafua ai. Leai, o le malosi o le Agaga Paia o le Atua la e i totonu ia te oe. O a uma mea uma e mafai ona e faia, aua, aua ne i misi ia te oe, nei o le Agaga Paia lea e te lua faatasi. Faatasi ma oe, faatasi ma au, faatasi ma i tatou uma. Aua ne i e nee ma e faamaualuga o lou malosi, leai, manatua lelei o lo o i ai le Agaga Paia ia te oe i taimi uma. E te agasala loa ma e fai mea leaga, sola ese loa le Agaga Paia. Tūtū mai o ma le faanoanoa. O le mea e sili, o lea e taua o lou feagai ma tatou vaivaiga. Aua a tatou feagai nei ma vaivaiga nei, e mafai ona tatou liliu atu i le Alii. Na le o le faaalu o tatou taimi i le olaga e finau ai mea le aoga o le lalolagi. Manatua foi e tatou le tautinoga a le aposetolo o Paulo. A lea ua tatou talanoa i le tautinoga lea. Ou te mafaia mea uma lava i le na te faamalosi mai ia te au. O le tautinoga lena a le aposetolo o Paulo e taua. Taua e toe matimati ai o tatou mafaufauga ma le tatou savaliga. Mafaia mea uma lava i le na te faamalosi mai ia te au le Atua lea. Le Agaga Paia lea. Aua la ne i e manatu, o la e malosi o oe lava. Leai. Lea ua tautino le aposetolo o Paulo. E faapena foi tatou. Tuu i totonu o tatou loto ma o tatou mafaufau, tele o taimi e te mafaufau ai, o le malosi lea e te malosi ai ma ausia tele o mea lelei, o le malosi mai o le Agaga Paia le Atua. O ia lena na te faamalosi mai. E le gata foi lea, e tusa lava pe tatou te pauu ma tuu i lalo, ona o le tatou lava faatamala ma le tatou vaivai, e le faapea la o le a teena e le Atua tatou. Leai, e le teena e le Atua tatou ma lafoai tatou. E leai, e alofa pea le Atua ia i tatou. Na te faamagaloina foi tatou ma toe fuataina i tatou. Tatou te manatua foi ia Petelu, le soo o Iesu. Ia e leai se isi o tatou e le manatua lea tala. Le taimi na pue ai Petelu faatagata pagota. Na faafiti Petelu na te le iloa Iesu. Tatou iloa lelei. Le taimi a o avea Iesu, ia, sa fesili ai foi le tasi foi molimau, toa faafiti a Petelu taimi o faapagotaina le tatou Alii Faaola. Petelu, na te iloa lelei Iesu. Ioe, a o le faalavelave, e le faatasi, e le faalua, faatolu ona faafiti Petelu. O le a le mea na tupu ia Petelu? Pei lava o tatou, fia ni Petelu o tatou talatalanoa lenei aso, lenei taeao, fia ni Petelu o lo o faapena ona maua mai le upu a le Alii. Na salamo Petelu ma faamagalo e Iesu ia. E le gata na faamagalo Iesu, ae na salamo foi Petelu. Ma avea ai loa Petelu ma se tasi o Kerisiano e silisili i taimi uma lava. Vaai le manaia mea na faia e le Atua. E le gata na faafiti Petelu, ae alofa lava le Atua. E alofa Iesu ia Petelu. Lea ua faamagalo e Iesu Petelu. A ua salamo foi Petelu, faapea foi tatou. Ioe, le agaga lena tatou faasoa. Lea la ua tatou vaai le iuga o Petelu, o ia o se tasi toa manumanu o le talalelei a Keriso, ma ua sili ai ia i taimi uma lava. Aua e te vaai ia te oe, vaai lava ma ou vaivaiga. Aua, a tatia mai ou vaivaiga, na e tilotilo lea i ai. Vaai ia Iesu Keriso ma mea na ia faia mo oe i lona maliu luga o le satauro ma toe tu mai le oti. E tatia mai ou vaivaiga i, ae tatia mai Iesu i luga o le satauro i. Aua e te vaai i ou vaivaiga, vaai sao ai ia Iesu. Tuu atu lou ola ia te ia, ma ia e fiafia ma olioli i aso uma i lona alofa le masuia. Faafetai nuu mo le avanoa, e faatino ai foi le malu faaleagaga, aua tama ma tina matutua. Viia le Atua, faamanuia le Atua ia te outou i lenei aso. Faafetai lava. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao. Maua pea lou malosi aua le faaauauina o lea vaega o le polokalame o le malu taeao. Ae faafetai foi i le Alii i lana upu sa tatou faitauina ma faalogologo ai i lenei taeao, e saga tomatauina ai pea lo tatou soifua i lenei lalolagi o lo o tatou ola ai, aemaise i le soifua faale-faatuatua. E ia foi ia si fuaiupu lea sa faitauina ia e ua aoaoina ina ia tamaoaiga ia ma le leai o se mea, maua i le tele o mea, aoaoina i le tele o mea ia ma le leai o se mea, uiina foi i le tamaoaiga ia ma le mativa. Ia faafetai ai la i le upu e fesoasoani ia i tatou, aua o le tele o tatou ia e fia manao lava na o le tele lava o mea, ia mau mea lava. A oo mai loa le taimi ua leai ai se mea, ia manaia ia o lau faalogologo foi i le faasoa a se tasi foi o faipisinisi, ou te le iloa i le Atua po o le a le mea ua saga faafauloai mai ai nei mafaufauga ia te au, ua ou tigaina ai, a ua le ave i nisi ia mafaufauga. Ia viia le Atua, saga fanute atu pea o mafaufauga lelei mai le Atua, ia e fau ai le tamaoaiga ina ia maumea atili, ia ma aua le fesoasoani foi i nai aiga, ia aemaise le atunuu ma tagata uma o lo o fia manaomia fesoasoani. Faamanuia le Atua i lenei taeao, ae o le viiga lea o le Atua e salani ai Lana Afioga Paia pei ona tatou faalogologo ai. 14 minute ua tea nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Malo lava faafogafoga mai, viiga o le Atua i lenei taeao. Ia, a o tapena atu le tatou polokalame ma le Polofesa o le Soifua Maloloina ia Dr. Leausa, ua foi tatou faafesili, ia, mo le soifua maloloina lava. Ia, a seki lava le soifua maloloina, ia matua seki foi le aso ia ma ona suiga. Faamalo atu tapuai mai ia Mi Lauano Tupai Taala, malo lava Mi, faapea foi Willie Smith, ia viia le Alii, Apulu Poleka Vine, aemaise foi Mary Mafaufautasi, ia faafetai lava i lenei taeao fou. Ia, o lea o le a tuusao atu le tatou faasalalauga i Samoa i le tatou polofesa o le soifua maloloina i lenei taeao. Ia, e manatua ai pea i latou o e o lo o faatapena mo taotoga i lenei aso, pei foi ona tuu mai ai foi nisi o manaoga, ia tatalo atu foi mo taotoga o nisi o nai aiga o lo o feagai ai ma lenei aso, ia, mo e o lo o manaomia le fesoasoani talo, ia, tuu atu atoa o matou loto e tapuai ai le taotoga o le tina i lenei taeao. Faamanuia lava le Atua. Ia talitonu foi i ina ua i lima ma aao o alii ma tamaitai tausi soifua, ia ua uma ona faamanuia i ai le Atua e auala mai ai le malologa mo tatou. Ia la e tau sitisiti mai le fomai ai nu, pei o la e tau faailoa mai hau pe 5 minute. Ia, e te te taumafai tasi atu i le fomai. Ia, se i toe tuu atu le tatou E le i toe maua mai lava se tala, e le i toe maua mai lava se tala i le tatou vaa foi lea, lea magoto i o i Samoa. Po o fea le tulaga ua oo i ai lena vaa, po ua... Aua o lea na pau le tala lea na maua mai, ia o lea ua tapena atu Niu Sila e aveese le vaa ma aveese suauu o le vaa. Ia, talosia ia pe a ua faataunuuina lena mea, pe na o folafolaga foi ae leai lava ma se mea o faataunuuina. Ia e le i toe maua mai se tala ua pei lava ua tau faagalogalo atu lava le vaa ma le suauu lea i gatai o gataifale o Samoa. Ia, lea toeitiiti tali mai le fomai e $200 mai ia Setolasi Tika. Ia faafetai lava ia te oe le tina matua, Sekolasi Tika Too, ia, mo le tatou faiga tatou tausala i le Aso Toonai. Faafetai lagolago mai i tatou tausala, ia e ala i le $200, ia, mai le Air Force ia Sekolasi Tika Too i Kuiniselani i Niu Sila. Faafetai lava ia te oe le tina matua, faamanuia le Atua, faafetai lagolago malosi, Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise lava le Vaega Faaupufai Puipuia ia Taua Tagata. Fiti Saifeloi Seiuli, ia lea ua vaai atu ia Fiti i lenei taeao. Ia faamanuia le Atua Fiti Saifeloi, po ua toe taliu mai le faigamalaga. Ia faamanuia lava le Atua i so o se mea o i ai i lenei taeao, te oe le faletua. Lo o tau tuu atu pea le tatou laina agai i Samoa i le tatou Polofesa o le Soifua Maloloina. Ia, a i ai foi la ni faafesili a le mamalu o le atunuu o latou e manaia foi le avanoa lelei lea a o faatalia ai le fesootai mai a le tatou fomai, ia, e faaauala mai ai outou faafesili i le tatou fomai. Ia, o le tulaga lena loa ia nei ainuu, ia tele lava o taimi sa i ai tulaga faapena, ia le tatou te le malolo ai lava, e tatau lava ona tatou sailiili, ia ma tuu atu pea aua foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. O taimi nei, o le metotia lena a le Malo o lo o ua fai i le taimi nei, ia na o le lalafi. Faagalogalo. Ia aua foi ua galogalo mea. Ia e le se faagalogalo, ua galogalo mea. A, e taumafai lena le... Sa la ua faagalogalo atu lava le magoto o le vaa lea po o fea ua oo i ai. A. Ioe. Ia te vaai e i na toe sau se faamatalaga fai mai ua fiu e sue le vaa o le iloa po o fea ua alu ai. Ia, matalia foi o le mea lea ua i ai taimi nei i le tatou atunuu, a, ua matua popole lava ia le faigamalo i le tulaga ogaoga o lo o i ai Samoa i le taimi nei, ae le iloa e se isi. Aua faapenei le faiga o le aikia o le mea fina le nuu, e omai lava tagata foi lea faafoliga, a, e tiga ona faailoga atu ua leaga faia le mea, a, ae faafoliga lava, a. O le mea e tatau ona galulue faatasi, e tele faamanuiaga a le atunuu e tatau ona maua, a, ae na o lo o faapena ona popoto tagata ia e faalafi faiga o mea, a. Ia, lea lava tatou vaavaai ai i le taimi nei, lea ua lata mai le faiga palota. Ua leai ma se toe talanoa o le vaega lea mo le lumanai o le atunuu. Na le talanoa i mea faatosina nai nuu. Pau lava lena le mea lea e talanoa ai latou. Ua le toe talanoa se fina se tulaga foi lena se atinae po o se tulaga faapena. Lea la lea ua vaai nei i le maliu fasia lea ua i ai i le taimi nei. Ia pei o le mea lena e le faapea o se mea foi lena e faapopoleina ai tatou. Ia e le, e sao lava le upu, e le mafai ona e faafuaka le lalolagi atoa. Tusa la ua uma pepelo a. Ia talu ai leaga lea ua mafuta mai le fomai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i le Polofesa o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupaisamau Takena Seri i lenei taeao. Malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le tautua atunuu Doctor, ia aemaise lava lau tautua i le Atua e ala i le Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a faletua ma le aiga alii. Good morning. E tau faaletonu mai le siufofoga lau Afioga i le Professor o le Soifua, e pei e foliga mai e ese le tagata lea e saunoa mai luga o le ea i le taimi lenei. I. Ia, o lea e manaia foi le finagalo o Willie Smith mai Aukilani, Niu Sila. O lea ua i Niu Sila nei le tafaoga a le fasa. O le taimi lelei lea e faatalanoa ai le mataupu i le vaa. Ia, e leai ma se fasa o mafaufau i se vaa na o le suega lava o latou tupe. Ia, sao lelei lava Willie Smith. Ia, saunoa mai lau Afioga i le Fomai. Mike. I te siaki ifo lau po faamolemole lau Afioga i le Fomai, e le o maua mai le channel lau. Ia, talofa, saunoa mai pea, saunoa mai pea se i ona. Talofa lau Afioga i le Fomai, ua lagona mai? Ia, o lea e aumai le lipoti mai le matou autusitusi i latou ia sa i Samoa. Ainuu, o lena foi e mu mai le vaa a Saina ananafi i le uafu i Salelologa. 3 foi vaa na na mu mai ananafi. Ia, ka fefe e, ka fiola e. Ia e sao ai ia le tala a le isi toeaina ma le isi loomatua. Fai mai le isi toeaina o le mala papala le mea. Ae fai mai le isi loomatua leai o le mala mumu. Leai, e sese uma lou matua lena, o le mala fugafuga le mea. Ia, onosai mai oe, malo pele sauma se i taumafai ia le, ia le, ia le leo o le doctor lea ua. I, a lea pei ua lagona, lagona mai lau Afioga i le Fomai. O sao lau aea. Ua lagona mai? E lagona le fomai ae le o lagona tatou. I, ia onosai mai no, leaga le, e le faigofie le, e le faigofie se la fai. E le faigofie se la fai o lea e, A o aao o le fomai lea e faaali mai ia au. Ia, fai atu se tala i le tatou vaega onosai mai. Ka mai lava sau musika nga le mic faamolemole. Toe faatalofa atu i lau Afioga i le Polofesa o le Soifua Maloloina pe ua maua mai matou. Malo lava le soifua maua, malo foi le folau i lagima, malo le tautua atunuu Polofesa. Ia, maua lelei Ova. Ia, talofa foi lau Afioga i le Toleafoa. Paia maualuga foi o le tatou paaga o lo o mafai ona faafogafoga mai i tafa e fia o lenei lalolagi, faapea foi Samoa nei ma ia, malo le soifua ma le lagi e mama. Viia le alofa o le Atua i lenei aso. Malo foi le soifua ma le lagi manuia. Pea mo i tatou. I. Ia, o le tulaga nei o lea e vevesi le matou i le tausikiga atu o le sound o lau Afioga i le alii Professor. Ia, ae lea na faasilasila atu e Ainuu i luga i le mamalu foi o le atunuu. Ia, ua matou tatou talanoa foi i le la vaiaso. Ia, le aoga foi o le tatou faasoa i le la vaiaso. Ia, pei o tulaga o lo o alia'i mai ai o le tatou finale i le soifua maloloina. Ia, le taua aua o le vaega lena o le tatou polokalame. Ia, e le gata foi i le fesiligia foi o nisi foi o tulaga e fesoasoani le mamalu o le atunuu aua foi le latou tapenapenaga i le soifua maloloina e ala mai lau Afioga i le Professor i le Soifua Maloloina, ia ae mea mai mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu pele aua foi le latou faafofogaaga. Ia, ua mai lau Afioga i lenei taeao, lau Afioga i le Fomai, Doctor. Ia, o lo o maua foi si feoloolo. I. Ia, fiafia foi le alofa ma le agalelei o le tatou Tama Sili, aua e leai lava se loto e faia pe a na te ifo i le taeao ua le iloa se mea. Ke ifo i le taeao ua malo, ua malo. E tiga na o se ma'i e le tatau ona ave i le falemai, ave i le falemai! Ona o la e iloa lelei le mea e tatau ona fai. Ia avatu i le fomai, fai mai le fomai, se ua leva ona tatau si toeaina lea e siaki. Ia na e le malo, aua le faapopoleina, toe o i le fale, avatu fualaau ia e inu. Ia ona o le fefefe lava o tagata i lenei mea o le oti. Ia o fia ni oti ua e vaai ai lau Afioga i le alii fomai? E faigata tele ona ta mafaufauina ia tulaga faapea, ia aua e le ni taimi faigofie foi, aemaise le matou galuega. Ia, e taimi muamua foi ua i ai mo mea o masini foi a ia e faamanava ai le tagata. Ia, aua ou te alu ese lava au ma le tatou motu i inei e le i i ai ni masini faapena. Ia ua taunuu atu i Amerika Samoa. Ia, matou faigaluega i ua sa o le ICU. Ia, e i ai la latou masini. A oo la ina faamanava, ia, o taimi faigata lea o nai tagata foi lea ua toe maua le ua faamanava i le masini. Ia, a o lea ua matuai tusa ua brain dead foi lea. Ua leai lava se isi mea e toe maua. Ia, po o se tagata matua, ia, ua tele le stroke ua pili, ia, ua leai se mea. A la ua toe mafai ona tata le fatu ma faamanava i le masini, a ua matua le iloa se isi. Ia, ona faatalatalanoa loa lea ma alo ma fanau, ia, po o a faapea foi o soifua se toeaina, ia, po o se tinā foi. Ia, aua o i ina la e tasi la lena mea i le malosi ia i totonu o Amerika Samoa, o le faaaogaina o social service, social workers e aumai aiga, faamalamalama le tulaga ua agai i ai. Ia ma tuuloa e fai e le aiga ia le faaiuga, aemaise faapea o soifua se tama, a o le tinā lea e tupu ai le faalavelave, po o le tinā. Ia ona i ai loa lea o le ituaiga faaiuga fai lea, ia, ua matou mananao e, o le a le mea e toe tupu, aua ne i toe faia mea ia o toe compress ai le fatu, faatei, aua pei e pei e faauila foi lava lea, ia toe te. Ae matou iloa lava, ua uma le soifua o le matou tinā, ia ona tuufilemu lava lea. Ia, o se taimi, ia ua umi lava foi, aemaise tagata foi na lavevea i taavale ma ua le o toe i ai se faamoemoe. Ai a lea faamanava i le masini. Ia talosaga mai foi la aiga e tape le masini. Fai foi lava la i se auala foi a lele e le matou faiga e fai ai se auala foi a lele talafeagai, ia acceptable foi mai. Ma e le faapea faamanava sau loa e tago loa tape. Ia, e mea na e masani ona matou faia, fai foi fou mai lai. E faasolosolo ai lalo le kiga o le masini. Faasolosolo mai i lalo aua a faapea e 18 ia pe 12 manava a le tagata i le minute, e kiki malie lea i lalo i le 8. Ia alu alu i le isi 2 itula, kiki malie i lalo i le 6 po o le 4, faapena. E iu lava ina le toe i ai se manava e avatu ai i le masini, a na e alu filemu. Ia, pei lava o oo le tala i le mea lea o le fesiligia pe fia ni oti ua ou vaai. Ua 30+ tausaga o galue faafomai. E tele lava nai maliu. E le oo i ia si ou tamā na maliu au tūtū ai tala. O sau mai vaai le ai ai. Ia, o mea ia e faagalogata foi mai. Tele foi se se ave se iloa, se experience. Se faigata ua taumafai faapea fai se faagaoioiga e faasao le soifua, e faapea uma. Malo. E faapena. E foi la e tuu mai faapea ai ua uma le soifua ae te i au toe recover. Ia o vavega uma ia mea e fai e le Atua e aoaoina ai foi tatou i mea e tatau ona fai. O mea uma. Manaia ia o le saunoaga lena lau Afioga i le Polofesa o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa. O le faafitauli lea ua tatou tomua i ai i lenei taeao, toatele ia o le mamalu o le atunuu e le malamalama ai, e faitio ai. Faitio ai le toatele o le mamalu o le atunuu ona o le le malamalama. A lea la ua manaia lau saunoaga lea, aua o le tele o isi maliu e te faalogo ai, fai mai, vaai, e le i taitai lava oti si toeaina, a ua nofo lava le fafine ma kape ma fai fomai kape le masini. Ia o le mea ua alu atu ai lava lena tala lau Afioga i le fomai, pe manaia lava le toe saunoa mai o lau Afioga i ituaiga, lea la ua ou faalogologo atu nei, ia o le saoga la lea. A o toeitiiti fia sefulu tala ta te faalogo i ai i e ua maliliu, ua tape la latou masini. Ia, a e tuuaina i ai e isi e aiga ia, a le o toalua, a le o le toeaina, ia, a le o le tama po o le tinā, ua tuuaina taitoalua o nai o nai o nai ma'i, mai vaai. E le i taitai na maliu. A la ua manao lava le fafine, ia ua manao lava le tamaloa e tape le masini, se i e toe saunoa mai lava Doctor i lea mea faamolemole aua le silafia. Ia, o le, ia, pei lava o le tau faamatala atu, a i ai loa se mea faapea, ia ona fono, e fono le fomai ma tagata ia o au immediate relatives, next of kin, tagata ia e lata mai. Ia ma le tagata la e faia le tonu o le mea lea. A faapea la o le toeaina lea ua faaletonu, ia a o la e soifua le loomatua, o le loomatua la ma lana fanau, ae pei ia fai lava le fono, o a uma mea e finagalo i ai e tau mai i le fomai, a mananao e faaauau, faaauau. Malie la. E faapena ia, a oo foi la ina faatino, ia na matou faapea foi, ia ua lelei, taatia mai. Ae o le a tuu atu le isi 18 itula, vaai uma lava ia nai a outou fanau po o ai ni uso, e amata ona faamavae e le toeaina, ua leai luga o le masini, o le mea ia la ua, ia ona o atu lava lea, o atu auauai lava, ia fesilisili mai lava po o le a le taimi, ia ona tau foi lea, o lea o le a faasolosolo atu ki i lalo le masini. Ia o isi lava la e tutū ai lava seia uma lelei lava, ia fai foi lea o latou lotu. Ia aua o le maota gasegase lea i Fagaalo, o le manaia foi ia o le faiga o ia mea. E i ai le, e i ai le faifeau ma le patele o le, o le falemai. Malie la. O maliu uma lava la ma mea e tutupu, e maliu loa, o le isi lava order na contact le hospital chaplain, le faifeau o le falemai. Sau loa lea o le faifeau e ave atu ai i le falesa o le falemai lena ma fai ai loa ia sauniga uma. Ia, ma teu ai loa le tino e tuu i totonu o le falemaliu o le falemai e faatalitali ai tonu o le aiga. A o le faiga lena o le process ia malilie uma, ia malamalama uma lava ia. Ia e pei se ia o tala ia pei na amata pei ni tala sua. Ia ae uma ifo ua pei e moi e sao ai le saunoaga a Inupa mai. Malie E la. le i fia alu le toeaina. A ua sau lava le fafine, ia aemaise pe a faapea o se toalua lona lua lea o le toeaina mai usi lou matua muamua a le ae maua mai e le auula ia. Aemaise Seiloa la e pe a le i faapea o le toeaina tele sana insure. Ua i ai Ia le ma le case. ma le ia ma le sue atu la lea, ia ua ese le mea na e alu i ai le insure a le toeaina, ese le mea na insure. E oo atu loa mea ia e tutupu. Ae e faapena ia le tapenaina o mea faapea. Malie lava. E uma i lau la vaai o le manaia ia le faiga lea e i ai uma lou aiga i le taimi lea. E fai ai ia le process lea e tatau lava ona i ai uma ia aiga uma, o e pele ma e e atu uma e faamavae. E leai se mea lea o le sau lava o le po o le tinā lea e faia le tonu sau loa fai mai, ia foa, ua matou malilie o le a tape le masini. Ia, ia faafetai, ou tu atu loa tape le masini ou alu i le fale. E le tupu se mea faapena i ituaiga mea ia. E i ai lava le, e i ai lava le process e fai. Malie lava. Ia, aua la e i ai mea e tutupu la pe mo i tatou tala sua, e i ai mea e tutupu le pei la le mea lea o le toe aumai le fanau toe lui mai fai mai e le i malilie, e a ma ma a. Ia, ia, a vaai mai la le Tulafono mai la e faasolosolo uma mea e leai se isi sa logo uma, ia, na ala ona faatino ai le auala e tatau ona i ai. Malie lava. Mo, pei o le tulaga lea na fesili ai Nu. O le taua o tulaga lea. Aua e i ai foi se tasi foi o tinā, o te iloa. Ia, o le i ai le asiasiga, la e sau ai le fomai e gafa tonu lava ma si toeaina, o la e taoto si toeaina, ia ua, ua, ua i ai ua leai se togafiti. Ia, ae ua, na la ua maua mai le tala, leai le fomai toeitiiti lava taunuu mai, ia sau lou matua, tapena le masini, tapena le masini. E le toe manao lava la lou matua e toe maua se avanoa o le fomai lea e talitonu ia e sau finale. Ia, ae fai mai, tapena le masini, ua leva ona fai mai, ua tatau ona tapena le masini. O le uiga lena o lau faamatalaga, aua foi sa Sa tupu foi le mea lena lau Afioga, e aoga foi nai mea laiti ia e fesoasoani ai foi i le faafofogaaga a le atunuu. Ina ua ou alu atu i le falemai ua tau mai e lou tina ua faaletonu. Ia ou te alu atu la, ia ai la na faalogologo ai nai tamaiti nai o kei uma sa tu mai falemai, ae ana sau le fomai fai mai ai lana tala e aua le popole o le loomatua la e okay, a, la e okay. Ia ae te i na ua ou alu atu, ua fekanisi, ua sau le fomai fai mai e le avanoa lea e fina lea i ai tou te mafaufau ai, o le tou tina e le aulia taeao, e le aulia nanei, ua oti. Ua, a, ou te alu atu la, ua fai le finauga, e tiga ona fai mai se fomai, a, e, e, o ia ia e sau e, e fina le, e le o ia le fomai le, a o ia e sau e faafilemu tagata. Ua tau mai la le bad news, a o lea na aumai le good news muamua e, o la e okay le matua. Ia, ou alu atu loa la ia lea. Ou vaai atu, o la e ua agafasi e tamaiti se fomai, le le fiafia i a, le, le tala fai mai ua leai se togafiti, na ona ola lava le tou tina, a ua leai se, ua leai se mea e fai ai e, la e ola le masini, a, la e ola le masini. Ia, ou te, ou te le faitioina foi le vavao o nai ou kei, a, ae aua le toatele. Ia, o tasi lava lau valaau faaleotele, Fakali! Ia, na lagona mai lava o leo, ia, Fakali, filemu, aua toe tautala se isi, faalogo. Ia, faalogo mai loa ua fai loa i ai si fomai, a, lea ua e faalogo mai i lau fai atu i tamaiti, e filemu, lea ua filemu, a. Mafua ona ou fai atu filemu, leaga o lea ou te malamalama i le mea lea e te saunoa ai lau Afioga i le Fomai, na o se talosaga lava. Pe a pe a tuu mai se 24 itula, a uma loa le 24 itula, tape loa le masini, a, ae aua le tapea le masini. Tusa lava pe ua oti le matou tina, ae aua le tapea le masini faamolemole, tuu mai pea se 24 itula. Ia, ona filemu, lea foi ua e faalogo mai ua leai se isi e toe pisa, a o le talosaga lena. Ia ona tutu lava lea o si tama fai mai, ia ua lelei, amata atu i le taimi lenei, e tape le masini i le 24 itula. Ia ou liliu atu loa fai atu loa, o uma le fale, aua ne i nofo se isi i le falemai. O uma le fale. Ia, fai atu, o le fale, fai le loto o le tagata 24 itula. Ia, matou omai foi matou, fai atu, sa ne i nofo se isi i le falemai. Ia, ou te usu mai i le taeao, ia ua manava lou tina. Ua manavanava lou tina ua i ai le upu foi lea ua i ai le lanu meamata foi lea le green foi lea la ua mafai lava e ia ona manava e fesoasoani ia ia. Ia e uma foi le 24 itula, ia ua toe ala lou tina. Pei o le taua lena o mea faapenei lau Afioga i le Fomai, e talasua lava. Ae ana faapenei ou te fai atu i le fomai ua lelei, tape loa le masini, lona uiga ua fasiokia lou tina ae le i oo i le taimi e oti ai lou tina. Ia, o le faaiuga o se mea sili ona taua o lou faaiuga ia, ia, ma te usu atu i le taeao, oka se manaia o le vaai atu toe lili mai le loomatua. Ia, ou fai atu, o fea le lalolagi na i ai? Ae fai mai, se ua ou te i lou tilotilo mai ua vaai mea papae i luga o le falemai. Ou fai atu, ua iloa oe lea e te taoto e 13,000 i le aso lea e te taoto ai i le falemai lea. Mea a ea? Ua laki au ua e sekiseni i Niu Sila. Leaga e le sekiseni i Niu Sila, lona uma matou tupe e totogi ai ia i le falemai. Ia, pei o le tala atu lena atonu e aua le vavevave, a doctor, aua le vavevave. Tatalo ma. Ia, Ia. Taua lena le fesilisili, ia, ma e pei ona ou fai atu, o falemai uma, e le faia e le fomai se tonu i le mea lea. Malie lava. Le atunuu, ou te iloa foi le lalolagi atoa, o le consent a le aiga, o le maliega o le aiga. Ia a faapea la, ia o i foi e te iloa ai, pei la o le ulugalii, a faapea o se isi, ia e tatau lava ona aumai le maliega i se isi o la e maua le malosi o ia la e faia. Ia, tai pei lava o mea ia tatou te finau ai nei, ia, o lea ua maliu ia le tamaloa ae a ua o atu uso ma tuafafine mama o latou e pule i le faiga o le aso ma mea uma, a o la e nofo si fafine lea, ia, e lelei lava nai fafine toafilemu, ae a o isi fine ma e leai, sa outou, o au le pule, ua oti lou olo au e pule i mea uma. Ia, ituaiga mea faapena. Ia, e foi aiga la e malamalama lelei ia le mea lea. Tatou o e faalogologo i o po o le a se tala a le faletua. Ia, faiaga nei. E tai faapena foi la le uiga o mea nei. O le legal, o le tagata e faia le legal opinion o aiga taua. E i ai mea e tutupu i Tutuila ona e tele o nai tagata o tatou e atu i nei. Na o atu foi atu e nonofo i o ma faigaluega pe atu tautua i se aiga o latou i Tutuila. Tupu loa se mea faapea. O le matai lea o le aiga e tele ina avatu. Avatu loa, ia. Pei o le taimi lena, aua o maliu ai ia tagata matutua e ese le faigata, aemaise lava matua tausi. Aua foi ua i ai ia latou fanau, o latou grandchildren, great grandchildren ua matutua. Ua uma. Ia e matua faigata na sue se maliega e. E pei se faamama avega pe tai lua tai tolu fono. Ia e toatele le fanau. Faatali se i sau ai mai Amerika faatali taunuu mai. Ia ae tuu e tuumalie e le mafai ona faamalosia e le falemai. Ioe, e tuu lava se i malilie. Ia, ae te i loa ua sau se isi pe o ta te iloa o le matai lea o le aiga. E talanoa loa lea, se i fai se tonu o si lou matua, ua matua ua umi o taoto i le masini a lea la faalele. Ae vave ona fai. Ia mea loa toeaina, ia, faatali se o talanoa le fanau e vave ai. Na la e, o le taua foi o le role o matai, ia mataulia le motu fiafiaga e e leai se mea lea tatou e taitoa-10 fia le suafa e tasi. A tele lava le lua, ae tele ina tasi. Tasi, tasi Ia, lava le matai. tagata e faia ia le tonu o mea faapea i le faiga o, aemaise le mea lea o le tapeega o masini. Ia, aua o isi tagata sa foi lavea le taavale, la e healthy uma le tino a ua matuai faaletonu le faiai, ua leai se ola o i ai. Ia, o le uiga e tatau lava ona tape le masini i se taimi. Mo i le O scenarios ia e faigata tele i le taimi. A le tapenaina e lou mafaufau ma oe se tagata i te lotu e te mafaufau i mea ia. E sili atu le mafatia o oe i lo le mafatia o tagata ia. O le aiga le e latou faalavelave. I, tai pei la le ngai au kaseni ngai o i Amerika. Valaau mai loa o lea ua ua vaivai le isi ma kaseni e koe koe a la uma le soifua ke vave atu ke a e ke faamavae i ai. Ia na ua alu la ia lea ae te i ua ou taunuu atu ua toe malosi le toe malosi si au a si au uso lea. Ia a koe lea sole tau ave mea luna faalogo mai ua sau ta te faamavae manua la e. Ae fai mai tala si tama, ke iloa oe i Kolefua. Ua ou faalogologo mai i totonu o mea la e i ai i lau uoki, o talanoa le taupulega o lau uoki i le aualii ia. O le isi foi au uso ma le isi au cousin, e fai mai, ua faalogo mai alii e ave au i Samoa, ave au i Tutuila, o le mea la e fai ai tala, a o la ou te faalogologo mai ou te le i oti. Ia ou fai atu, ia vaai lea i ai. Ia o le faiga lena o le life, o le popole, a, o le popole o nai uso faapea, po o fea mea o le a ave ai ia, ae aua la e le sina tamai tagata le tagata lea e, ia, o nai mea faapena, ia e liuliu ai le tofa, aua le vavevave, faatoatoa lelei, tatou ia e tele matai ma tulaga faapena, manaia le fautuaga a le Afioga i le alii fomai, fai alofa foi, afai foi ua leva ona gasegase, Ia, e na ua malie le loto tele na taimi. Ia, eseese ma tagata ia e faafuasei, a, e faafuasei e tatau ona fai le faaiuga. Ia, ae toe fia saunoa lea o le a see le tatou polokalame lau Afioga i le Fomai. Ia. Ia, saunoa Inu. Ia, matou sili lau Afioga i le Fomai, ia, po o le a sou silafia i le mea lea o le manava tiga. Ua uma ia fualaau uma foi na ave i le fomai, ia faapena foi vai faa-natura, ia e leai lava se suiga, o lo o tumau pea le tiga le manava lau Afioga i le Fomai. Manava tiga, a, e fai si lautele pe a tau faapea, a, ia, e tatau foi ona tatou vaai fuafua, aua o le manava, ia, o le galuega lava e vaai lelei le history. Vaai lelei le talaaga o le tiga lea o le manava. Ia, e ese foi le approach pe a faapea o se tamaitai po o se alii le tiga le manava. Malie lava. Mataulia o le tinā ia e i ai ma isi totoga e le maua i totonu o le tamā. Totonu o le, a, o lona manava. O ina foi la e fua i ai lau approach i le vaavaaiga. O le tele la o manava tiga e le tele ina tutusa ai ia tama ma tina, o le tiga foi pe a maua i le ulcer. Te faalogo pe tutumu lou moa, ia, ae a oo ina tiga pe te ai loa tiga, pe inu. Ia, po o le taimi foi ua gaogao i i lou manava, o le tiga lea. O le tiga la lena o le gaogao i i, taimi lea po o le vaveao foi aua e, ae pei e relieve i le ai. O le mafua la le ulcer i lalo o me ta ta o le small bowel, small intestine me e i ai se ulcer lena. Ulcer la lena e aggravate le tiga pe a gaogao le manava, aua lea e gaioi au alu ifo le acid leai se mea e kava ai. A o le a foi, o le ulcer lea i luga i le puta, lea i luga mai i le stomach. E te ai atu loa stretch le puta tiga. Ae vaai le tele o tagata e aumai paeee foi, pei ua fefefe ai ona o le tiga o le manava. O le isi ituaiga tiga, tiga o lea e tata le manava, ua e alu soo. Ua alu alu ua e diarrhea atu ai, mataulia. O le isi mea lea e tele ina faamatala i o tele mamai, aemaise ai tamaiti. O tamaiti e tele ina maliliu tele o isi atunuu ia maulalo. Mo mea diarrheal disease. Aua e le tasi se mea e mafua ai le mea lea o le manava tata o le siama, o le virus, ia o parasite. Sa tele ia tatou i le isi taimi, ia ua le toe i ai foi. Seasea e faalogo o toe anufea se tamaitiiti. O mea sa se ia le tata ai lea o le manava. O manao le tino e aveese. Lena e alu e atoa le. O le alu esega la lena, e alu atu ai ma le vai o le tino. E ke le iloga dehydrate ia i le tele. Faapea foi le tagata matua e faamalamalama. Tusa a tasi lau alu, tasi lau pouch foi o le diarrhea lea e alu. E estimate koe ki a 2 lita la e lose. A faapea la e fa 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 lima na e alu le aso. That's about 5 liters of fluid e lusi mai lou tino. A le total volume o fluid o lou tino, e ono i le 8 lita. O lona uiga la, a tele le mea, ua matuai dehydrate, e manaomia lou tino le vai, o le mea foi lea lena e taua ai le faainuinu, faainuinu, o lou tino foi a lea. Toe hydrate e maua ai lou malosi. Te vaai tagata nei pe a ta manava ua vaivai tino. Ae te iloa gofie o dehydrate, ua mamago lau gutu, mamago tonu. Ia, o le pau ai lou mulimuli ai, ua pei ua loose mai skin checker, tago atu ua le mafitifiti foi ae o mio mai luga ai ou lima. I le skin. Yeah. All those organs i totonu o le manava, e i ai lava le chance e oso ai se tumor po o se cancer. O le isi la e manifest mai foi i le tiga. E te masalomia mea ia pe a faapea ua se tiga ua faifai pea, ua ova i le 6 masina fai ma tiga, fai ma e lagonaina, pe maua atu fai ma e lagonaina. O mea la ia e tatau a iloa, e leai se tagata pito e sili lona iloa lona tino nai lo oe a. Malie la. E te faalogoina ua le fetaui, ia na alu loa lea e fai sau check. Fai atoa sau full check. Aemaise ai tausaga lea ua faasolo i le 60 agai i le 70. O i le faatoa amata ona tau alia e isi mai ua leva ona tauave mai ai i lalo o le 20 tausaga agai i luga. Lou soifua. Lea le faatoa tau aliae ai. E taua la le fai o lau screening lea. It's all about screening. E i ai ia screening tests o tele o cancer lea ua i ai. Suspect ai. Ia, ma vave foi ona iloa. Ia, e faamatala atu foi la ia oe se result lelei. Ae i ai foi se mea ia o le mea lea, ma le mea lea e tatau ona fai. E faapena la le faiga o. Ae ua general tele le upu lea o le manava tiga a e nuu. Ia ua a oo foi ina mai tagata le tina, e tiga foi le manava. A tiga la lena o la e to. Tiga le tua, tiga le manava. O le isi tiga e tatau lava ona iloa o le tiga foi o le appendix. Aua tasi lea mea o le pitogaau. A faaletonu le togafiti, e ono maumau ai foi le soifua. Ia ua seasea toe tupu se maliu se isi taimi ona ua lelei, ua vave ona maua ni diagnose, ma ua foi, ua faigofie taotoga, ua tele mea e fai ai ma, ia ma ua conscious foi tagata e tiga soo loa sau loa i le falemai. Ae le i rupture, ua rupture loa le appendix, ia ua lavelave loa foi lea o le taotoga ua tele mea e fai. Ae peiseai o mea ia, o mea na o tiga ia e tau le iloa pe e tau faamatala, e tiga, o tatou Samoa, e fiu tau faavasega po o le a le malosi o le tiga, pe tiga laitiiti, pe tiga feoloolo, e eseese uma lava tagata. Mea foi na e alu atu i falemai i Australia, a faapea o le pito i tiga o le 10 ova e 10, ae fia le tiga lea, pe 6 ova e 10, na iloa lea pe se tiga faaafaafa foi lea. E le se tiga, ia o le isi tiga ongoing, taimi uma la e tiga, taimi uma la e tiga. Ia o mea e te faamatala lelei ai loa. Ia o le isi ituaiga tiga e sau episode, oso mai, ia maua le filemu, ia oso mai, o le fesili, o le isi fesili fai atu, a o a mea e toa ai? Mea. A oso la lou tiga, ia seiloga ou te taoto i lou tu taumatau na ou faapea pe ua maua ai se mapu ma se toa. Ia, na foi lea o le vaai po o a nisi test o le a fai ma a nisi suega. Pe palpate lelei po o fea le mea la e tupu. O nisi o mea e faaleaga ai tatou a o mea e tau mai, mea foi e taia, plant, se mea e kiki e se isi le oo. Ae le tau na malu foi e te le o iloa atu se lavea, te le o iloa. Ia, e tupu mea na, o taimi o la ou te faigaluega i Papua New Guinea i ou tausaga ai. Sa mataoto la le fafine, taoto fanau. Mea cesarean section. Ua uma lava lau tapena, matou vaai atu. Lai sau lava le piliki. E piliki, ia, siaki le matou incision wound lea na fai, ae opo lelei siaki, e toe autilo, a la e, ia, fai mai le chief surgeon lea sa matou fai, se i toe explore laitiiti atu atu. E explore atu le isi itu, o le isi totoga lea e taatia i le itu agavale. Tau le spleen, lea e tau e, e fai mai isi o le ate alii ea po o le a e tau. Tapili. Ae a vaai i le, ae a fai tatou puaa foi te tulou le fafo, e o tatou le ate pili. Ae fai mai, lea ua ou faalogo ai nei, ua sau faalogo, o le ate alii, ia le mea lea pei se, le ate pili lea e taatia i i. O le mea la lena e tele i atunuu ia e tele ai le mai lea o le malaria. E full lava i taimi uma, aua o le taua o le totoga lea e tetee ai le tele o faamai ia parasites. O Papua New Guinea. O lea la, o lea rupture, ua gasae atoa ia le isi itu o le mea. Ae tele, o lena la lea e mafua mai le piliki lea, ae le mafua mai le taotoga o le, o le, le a lea lelei. Ia na aveese loa lea. Ae matou toe fesilisili atu i isi tina. Faafefea e pao fai mai le a day before oso le kiga o le manava. Lea ua lafaga. Na kasi e lona toalua, nofo lona toalua kiki. Lea la e maua e le oo, ia la la e faapea e kikiga o le kikiga o lona ua le tō. Ia lea ona ua taoto loa ua, a lea ua iloa ai o lea e rupture le gasu. Talofa. O ituaiga mea faapena e, aua e te i faapea tatou aemaise ia tele o tama nei e maemaea foi i nai tina, o latou taitoalua. Pe nofo lava po o se aa foi e faaleago atu ai, a o la e masau a. Aua ua tupu mea faapena po o 3 ea tausaga se faalavelave faapena i le tatou atunuu. O le alu atu lava kiki le fafine o la e moe ae uma ifo ua maliu ai. Talofa. E le faapea o la e fafagu foi lava lea e, e omai e fai le umu ae avatu po ua mao. Ituaiga mea. Ia, o isi mea na e ono tiga ai le manava, o se mea foi, se entry faaleiloga. Ua onooa la, e lelei lava la le onooa o fafo. Ae onooa se totoga i totonu, e umi lava o tau faapea ma tiga. O tau malamalama ua lautele tele le manava tiga ai nuu. Malo, ia, o le faafofoga mai lava latou ia sa faafesili mai i lau faamalamalamaga lau Afioga i le Polofesa, mo le toe foi le faafetai mo le tau faamalamalama mai foi o gasegase o le mamalu o le atunuu. Toleafoa. I, e le i uma la, e fia avatu foi le fesili a matou i le Afioga i le Alii Fomai, aua ou te talanoa atu foi i le mai lea o le tiga lea o le pitogaau, tulou le faafofoga a le atunuu. E leaga le tiga sole le matua matautia. Ia, le, pe faalima na ou alu e vaai le, faalima na ou alu e vaai le fomai. O le tali a le fomai, la e okay uma mea uma. Ia ua, o lou toe alu atuga la e toe vaai le fomai, tele ua seki ia. E oo foi i vai ia mea e inu e toe aumai mai fafo, e faasuaki mai fafo. Masalosalo loa le fomai, a, fai mai ke loa le tonu, alu sao loa i le falemai. Alu sao loa i le falemai, alu loa i le taimi lenei. Ia na ou alu lava lea i le falemai. Ke iloa, ke le iloa po o le a le vai na avatu lava, ave au totonu, faamatala atu i ai le tiga, tui loa au le tui. Na ona uma ona tui, ou faalogo atu, ua ou toe malosi. Ia ou fai atu loa i le fomai, i le falemai, o au loa toe seki lelei, i taimi foi le malosi. Ia fai mai le fomai, e leai, o oe toeitiiti lava e tuai. Fai atu ai lea, fai mai o lou pitogaau la lea ua, ia e te iloa oe, e leai lava nisi, e le sese lava le falemai i Ausetalia. E le i tau faatalia e tau seni ni pepa. Ave sao lava i totonu fai mai toeitiiti lava. Ia, pei la o tulaga na whina na i ai. Ina ua uma la ona fai lau taotonu, na ou faapea, e ese le lelei o nei atunuu. Na ona maua lava, fai loa. E leai lava ma se faapea e tau fai ni, e tau fai atu e se i sau le matua se i sau, me leai, leai, ave sao lava la oe i totonu. Ia, o le mea la e fai ai lau faamatalaga, fia ni tagata ua maliliu, ae e le o loa aua aemaise lava le manava pei ona saunoa ai Nu. Ia pei o se tasi lena tulaga ua ou faasoa atu ai lau Afioga i le Fomai, ia le matautia, a faalogo atu lava e le seki, alu sao loa i le falemai. A doctor? Nga, na tatou. O lou conscious. Ua e faapena foi i le matou galuega. A faamatala mai lava e te vaai atu e le o talafeagai le faamatalaga mai ma le mea lea e agai i ai. Na e taumafai la le convince foi le mai, ah, se i fai muamua le mea lea. E rule out ai le mea lea faatoa tatou oo i le mea lena, ona e i ai se mea faapena e te faalogo atu lava o la e sasiai. E, ou te, o lau talavou lava faatoa ou sau. Sa i ai le case na aumai i tua i le Atu Safata. O le tamaloa e aumai nai tiga le manava. Na aumai lava le vaai i luma i le outpatient i le weekend po o le aso Faraile. Toe ave lea i tua o le toeaina. Ae manatu e te i vave o le Aso Sa, ua toe valaau atu matou ma toe aumai. Ua toe aumai si toeaina ua tigaina le tiga le manava. Ia, sa faamatala la le toeaina o ia na alu e i le gatai foi lele le savali i le faiga o le faiva na le toeaina na alu e fai, le asiga o le pa, a ua pe. O le mea na lagona, ua taia lona vae, lona ogavae. Taia foi lava le, ia pau lava lena, lalo atu o lona ogamanava lea ua tau tau tau. Ia, o le mea la na a o soifua foi le tatou Chief Surgeon taimi lea o le afioga ia Lolofie lea Etienne aua o le Chief Surgeon na a le matou. Na matou o loa lea ma talanoa o le a fai taotoga, na fai mea o le explore lab, explore ia le manava sa fa, o au la sa ou vaai moe, ae se i tatala se i vaai po o O ina ou talitonu i le mea lea o le faatoa ou vaai foi lea i ai, i le mea o le foto o le fai. I, le foto o le fai. O lena matou talanoa i se faamatalaga malo, ai o le mea lena na loga e le tamaroa na tau i lona vae, ai o le taga lena o le siusiu o le, a. O le fai. E le lologa le tamaloa, e oo i le mea na oso mai totonu, e le iloa aua foi ua toe mimini tonu le pausa mai. A o le umi o le mea lena pei se umi o se selulu foi a lea laitiiti. A o le maai e fai A ua laki e misi atu toeitiiti lava o le fatu. E sau lava i lalo o le itu lea o le manava. Misi, taatia i luga o le puta faapea. Ia ua ati uma la i tamai pitogaau ia, aso e le i lavea se totoga tele. Taatia lea ona fai mai loa lea o lolo se vaai i le fai. Ua vaai se fai muamua. Ona faalogo ai lea faatoa vaai lea i le mea lea le dislodge. Aua e pei e ta foi le lolo. Ia po o fea e tu ai alii le tino. Ia a lea la na mafoi a tiga le mana. Ua tatou na me pei se mild injury. E le i laloga ona ua maai tele mea e le i laloga i le toeaina le sau i totonu o lona manava. Ia matou suea foi lea o le mea na entry wound mai o lalo i lalo i luga ifo a o le talate o lona pute i lalo atu. E oso mai i luga i ina le ona na e tautau i luga le manava o le toeaina. Ia o mea faapea e fai atu le tala e le iloa e se isi, ae a le tauga e fai mea na e le ia aemaise ona ua tigaina ua mau faasaofai ua leva foi le tiga. O le isi la na mea suspect ai loa po o se infection e i le manava ua o le mea o le kali ua malo le manava foi ua fefe le manava se tamai omi lava tiga. Tiga, o mea la faapena e. Pe ua nanu faamatala tatou e mea o blunt injuries. E foi o le kau le manava e ke le iloa se mea. Le o le aliali mai lea o le ono oe i fafo, a leai ono oa totonu i Malie lava. Tau atu i ai ia le. Ma tele foi fale faigaluega ma ia na ai ai foi le ituaiga sauavalea foi lea tatou e te i au toe oo i ai le lima i ituaiga mea na. E togi i se mea. Aua o le mea na ua tau le aliali nei lenei vaitaimi, a o le mea na e faatele ai foi ia tatou atunuu. A o ai nei ta ia ua alu lava ua leai se ia ae te i ua afaina atu ai se soifua o se isi. Ia, o le pei ua ou toe ata ou toe mafaufau i nai mea ola mo mea o mea mai le tulou le faafofoga taifau le afioga faafofogaaga a le atunuu. Ia e tele lava na ai le alā o o nai taifau. Ana ave faatulafono tele ni tagata e talau talau i le falepuipui aua o le mea lava e tele na togi e tagata ia ia taifau o o ia a lea e tuu mai ia tatou. Pei la ua see atu la matou fesili lau Afioga i le Professor o le Soifua Maloloina, lea la ua faamatalatalaina ia ituaiga tiga, ia a o le fofoina la o ituaiga mea e maua ai le mapusaga, ia o le isi tagata, ia mo mea o vai, ia o le isi tagata ua lapoa, ia i le manava lea ou te talanoa ai, ia latou loa lea i vai foi nale, e le leva ona inu le tagata na le vai na vaai atu ua paee le tagata, a, ia, fai atu, o le a le mea ua e paee ai? Fai mai, sole, na ona uma ona inu o vai o faalogo atu i le sau atoa o, a, ia, e oo i ai sou saunoaga lau Afioga i le Fomai, pe i ai vai na tai pei ou te faalogo atu e fai mo mea o le, e matua aumai lava mo mea o peepee, matuai sasaa i totonu o le apafagu tele, ia faainu ai le mai, vaai atu le mea vaai atu ua matuai malosi le mai. Ae fiu le falemai e faata, faata. Ae fai mai la e le o okay ia le toeaina. Le a sau saunoaga i lea ituaiga fofo faa-Samoa, ia po o le fofo faaatunuu, lau Afioga i le Fomai, e lelei pe mea ua uma foi na aso? Ia, e faigata ona ou fai atu se tala atu lea foi ou te le i vaai i ai. Pei se e e faigata ia ona ta generalize ina le tele o mea ia sa fai e tatou i aso ia, faatinoina o nei mea fofo. O le tele foi o isi faafitauli, o se mea e le faigata tele, ae ua tuai ona fai ai se faatatau. Tai pei lava le mea lea o le mamau o le manava, tulou, ua le tatala le manava. A o a ina umi ia e matuai e tigaina lava pe a oo ina le tatala lou manava. Ae oo ina tatala, ua pei lava e ala mai le aso fou matua leai ma se mea e na mai ai, aua o le mea. Ae tele foi, e tele foi atunuu ia i Ausetalia le pisi. Pisi. Pisi ua le tau leai se taimi e saofai lelei ai se meaai paleni. Tele tatou na i le i taimi lea na tau amataina the first 5, 6 years o o atu ia tatou tagata faigaluega. Le au lea ua tatou le au tauapu, tatou seasonal workers. O le mama'i ia. Mama'i, Toatele ma'i. Sa matou faia la le analysis o te konesale. Ia na fai faalelei loa lea o latou aoga, aoga foi pe a oo atu i le puipuiga o le soifua maloloina. Mama'i ua le pale, e mamafa galuega, ia ae taumafai lava se fai se isi pe ua ola na o le saimi na ma le Taumafai e na le saimi na se ipuki pe se au e manaomia foi e lou tino sina meat laitiiti, e manaomia sina protein. Lio pa ia ua tausi e le saimi na e sefe le tupe. Sefe le Tele tio. So o le mea lena ia o isi e leai se sefe o le tupe na le alu o le inupia ia ia ua ma'i ai foi. Ua mea foi na e tupu foi. So o le mea lena sa matou fai ai pe. E oo loa ua tapena ua mautinoa lea tima atu, ia ona latou lea fai aoaoga o mea ia o le a tutupu. Ina, a soona ai foi ua ma'i. A le ai ua ma'i. E tatau lava ona paleni mea ia. Ia mea, e omai nisi matua ulcer, ia omai nisi matua leaga le fatu. Matua sui atoa le lifestyle. Mafua atu lava i mea ia o meaai ma le le ai ma le Ma le le paleni. Malie lava. E sau le isi afa ko au ia le fuamoa, tai valu ou fuamoa ai le aso. O kua kasi anga le fuamoa faafegisi le ai malosi e tino. E fetuunai lava faapena. O le foi la lena sa matou fai. Ia malamalama le mea e tatau ona fai. Ina o tatou e sau atu ai lea ua malie lava policy o mea ai se fesi ni tupe ona la i ai mea. E mananao e fai e lafo mai i inei. Fai muamua lou soifua maloloina ia maua lou malosi e maua ai le mea lena e aumai i inei. Ae afai na o le mea lena, e iloa pe oo atu i le isi masina ua uma oe, ia na le aoga atoa. Malie lava. Ituaiga mea faapena. Pei o le mea lea ta te vaai atu ai i luga o Facebook, ia la e le ai lava le isi e lafo lava le tupe i Samoa i si ona toalua. Ia ae maua ifo mulimuli, ia ese foi le toalua la e faaaogaina le tupe. Ese le toalua la e faaaogaina le tupe o lea e le lafo atu. O le mea lena e talia ai, ai lelei lava oe e seki, ia muamua vaai oe ia oe. Ia, ia na fai ai le auala ma le mea lenei, ia ona sau foi lea o le isi toalua tagi tautala mai luga o le Facebook. Ia, o la e, o la e selesele e le isi le, le manuia o le le ai o le isi. Ae pei ua ou fesiligia le tulaga lea, aua ou te iloa o lea e faafofoga mai le toatele o le aumatutua. O le tulaga lea o le manava mamau, a ua mamau foi na ua le mafai ona tatala, aua o le mea lena e ese le taua. Aua o le, na ou vaai ai lau Afioga i le Fomai, ave faafia ia foi si ou tama i le falemai, e fai lava le faaata fai mai o la e okay lava mea uma. Aua uma ia masalosaloga i falemai i Niu Sila, fai mai o la e okay lava le toeaina. Ia ma la uma ai la, ae lagona e si toeaina e le o seki lava. Ia o le fafine a Toelau, tina Toelau, ia matou oo mai, lea na fai lana vai lea na faamatalaina, na o le peepee lava. Ia uma loa na fai mai loa le loomatua i lau toeaina, ia, inu le mea lea. Ia na o si toeaina inu uma le, aga uma le leva ia ae tata loa le tulou lava le faafofogaaga a le atunuu. Ia, fai mai loa ma le tala a le loomatua Toelau, ia, o lou toeaina, malosi le ai a vaiaso laitiiti. O mamau, tele o le pia na inu. Ia, o lea la ua matua mai nei, ia ua oo ai la mea faapena. E vaai la oe i ai, e mai le falemai uma faata lea okay. Ia, a faalogo atu loa ua leai, ia toe saili nai nisi auala, nai mai laiti faapena lau Afioga i le Fomai, faauma ai le tatou polokalame. Manaia ia le saunoaga a Doctor, a o le i saunoa mai lau Afioga i le Polofesa, ia faalogologo mai foi, faafogafoga mai ia le matou aumatutua. Ia aua o isi taimi ua fai mai, o matou matou te le o toe ai meat. Fai atu, aisea? Ua ou faasa le meat. sa ai po masina. Faasa le miti, po ko a mea la ua tausi ai nei taimi, ia, na o le i'a lava, ia o isi taimi na o le faalifu lava, ia, ia, ua fai ai pea, fai ai pea, fai ai pea, ia ua tulai mai, ua le atoatoa le malosi. Ia ua alu atu loa au fai ai au au ia fomai foi nae, e tatau ona taumafa sina miti, tatau ona i ai sina sina ai foi lea lanu mumu, se meat foi lea e lanu e se taumafa lanu mumu e te taumafa ai, po o le aano o le manu, ia, e aano po o le povi, po o le mamoe, ia e lelei na e fai ai le protein. Ia o au o au ia ona ata lava lea o si ou toeaina fai mai, o le mea lea ua i ai ua tele fomai e tasi le mai. Ia ae faafetai lava Polofesa, faafetai lava. E ese le aoga o au saunoaga mo nai au toeaiina ma nai au loomatutua. Aua e nofo lava latou ma fia popoto lava latou i le latou soifua. O le, ou te iloa, ou te iloa i nei tausaga e fia o faiga, o le faafitauli lava lea i tina ma tama matutua. Malie lava. Manava mamao ua le tatala le manava. A o mea taua ou te iloa lea e mafua ai, ua le o tutusa le taumafa i mea ia o laulaau, pei o lauluau, o kapisi, o tomato, o mea ia, o mea ia e tele le fibre. E oo foi la i tatou mea aano e tele le fibre. Ia o nisi ua fiafia ai le alaisa. Ia a ua tele la i le meat, ua tele i le mea lelei, ae tau leai se ni mea ai ia ni fualaau faisua, vegetables, tau leai se fruit. Ia, ma le lava la le vai. E le o hydrate lelei le tino, aua a paleni lelei ia meaai faisua ia o kapisi, o pi, o tomato, lea e fai lau meaai lea e fai ma ia o sina meat, ia ma lava le vai, e faasusu ai, faigofie loa lea ona regular ai lea. O la e i ai fualaau, e i ai mea e tau o stool softeners, fualaau ia e i ai le suauu e tonu e avatu e inu inu na, ia faatoa matala ai. Malie lava. Ae e le tatau foi ona e faamoemoe tele i ai. Aua e faamoemoe loa i ai, ia, e i ai foi isi mea o le umi o inu fualaau ia. Tau faaletonu foi totonu o totoga. Pe a umi foi foi ua depend ai po ua ova i le 10 tausaga o le fualaau lava lea e le tausi ai oe. Ia na aliae loa lea o isi faafitauli. A o mea na e natural sa fai ai. E i ai le program na ou faamatala foi ou vaai ai, e sau lava si ou grandma i le taimi e fai ai le matou umu avatu se pepeo tuu ai ni faipula i tonu afifi ae e nofo foi la le ma loiloi ma ai, a lea ua tonu mai, o le mea lea sa faaaoga ai si. E masani ona ou alu i fatuaiga ou tutu e vaai nai tina ma tama matutua e taooto ai Tutuila aua e pei o Mapuifagalele i ina i fatuaiga. Fesoasoani lava nai taupou sa sa tausi. O mea foi na o la e fai e taupou sa, o le peepee le e fai ia ma faipula na aumai le e fiafia e nofonofo ma talatalanoa ma ai. Ia po o mea o le esi, o le esi lava le tele foi na faaaoga e tina laiti ia e tatau le sua o le esi ae faasoso ai tamaiti pe a maua manatu. O mea uma ia e taua, a o le mea taua i lou talitonuga i le age o tagata matua, leaga lea ua nofo fale ua tau le gaoioi, ia lelei le ai o mea o fualaau faisua, ma ia lava le vai i le tino. A le problem loa lelei aua e manaomia le tulei uma mai fafo ma clear mai lou system. Ia ma aua le naunau tele e alu e bingo ma mea na e tafafao ai ma mai na o le isi toeaina. Ia aua o le mai o loo matua lea avatu se tupe ua ita. Malo, malo faafetai i lau Afioga i le Polofesa o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupaisamau Takena-Seri mo le tatou polokalame i lenei taeao. O au e ese lou fiafia pe a oo mai le tatou polokalame, aua foi o lau te iloa o la e faalogologo mai nai toeaiina ma nai loomatutua i tele o gasegase o le soifua matua o lo o feagai ai ma latou, ia, aemaise le matou i nei atunuu, Niu Sila ma Amerika, ia, ae le mafai lava ona tuua le fia faalogologo i le saunoa mai a le fomai Samoa lava ia i lana ia lava gagana e fesoasoani ia latou ma faafitauli tau le soifua maloloina o lo o feagai ai. Tau ia ia fai ai le leo o Ainuu ma o latou fofoga taumolimoli, faafetaia ai le tatou pokalame matagofie i lenei taeao. Ia ina ia agalelei le Atua, pulepule tele. I ai nisi mea e le i oo i ai lau tapenaga faale-soifua maloloina Leausa, ia faasalute atu e le Atua le poto ma le malamalama, aua le togafitia o gasegase o le mamalu o le atunuu. Ia maua foi lou soifua maloloina, aua o isi foi fomai e popo e ia gasegase, ia ae le fai se o lona ia soifua maloloina. Ia maua lou soifua maloloina Doctor, ia e le o tau fesiligia lava lou soifua maloloina i le vaai a le mamalu o le atunuu ma le silasila a le mamalu o le atunuu. Ia viia ai le Atua ona o oe ma le meaalofa ua foaina mo oe. Manuia foi lenei vaiaso i ona faaiuga. Ia, ae avatu lea avanoa e te faasoifua mai le mamalu o le atunuu ma tatou taumavae mo lenei taeao. Faafetai. Faafetai. Malo saunoa Ainuu. Ua fai lava lou fofoga ma afioga taumomoli o le tatou polokalama. Afio mai foi a le afioga ia Toleafoa. Ia, aemaise foi tatou tama ma tina matutua, o paaga totino ia a le tatou tamai polokalama. Malie lava. O se fiafiaga tele lava lea i le faalogo atu e toatele nai a tatou tina ma tama matutua. Malie lava. E pei lava o lou tau, e le faoa tofi o le matua ia. O tagata matua pei e agai uma i ai a tatou tiuga ma tatou piuga i le tausiga o latou. E leai lava se isi e le fia fai mea sili, e fia fai mea lelei i si o latou matua tausi. E tau faapena foi lava le lagona, fiafia ai foi au i le tatou polokalame. E faaoso fiafia foi, faaoso malosi. Pe a faapea o la e ua tauaogaina, e lagona lava foi i tino le mamana foi o le tapuaiga a nai o tatou tina. Aua o tausaga ia o le soifua Toleafoa, a tatalo le toeaina po o na o le Atua e mafaufau i ai. Ioe, malie lava. E pei o tatou e le atoa se 3 minute tatalo, ua alu solo le mafaufau i isi mau mea e le aoga i le lalolagi lenei. Ae faafetai tele i lenei polokalame, faafetai ia oulua. E le faigofie le faaauauina ai pea, ai pea, ai pea i lea vaiaso ma lea vaiaso. E le faigofie ona sustain ituaiga program, aemaise o talk show. Ae ou te iloa ua faigofie ma oso le fiafia e fai, ona o la e toatele ia i latou matutua o la e tapuai. Malie lava. Malie lava. Vaavaai mai e fia faalogologo pea i le tatou polokalama. Ia, faafetai lea i le Atua. Malie lava. Faafetai i ia auala ua na faasino mai e faaaoga ai tatou, tatou te fesoasoani ai foi faasoa i nai o tatou. Ia, o tatou tausi lea. Atonu e le mafai ona tatou e fai ni a latou tali ni a latou sua ma a tatou sao lea ia latou. Malie lava. Tatou fesoasoani e faamatala i ai se mea o tatou iloa. Faafetai. E maua ai foi se faasiligamalosi. Malie lava. Ia, faafetai tele lava, manuia foi le faafofoga tapuai mai a nai o tatou paaga o lenei polokalama, tatou uma, aua e le faapea foi na o le aumatutua e aoga i ai. Malie E aoga foi ia tatou ia ua tatou faasolo ina matutua, ia ma nisi foi o tupulaga talavou. Ia, aua e tele lava le poto faaneionapo, ia ae galo lava le vaai o le tagata i lona soifua manuia ma lona soifua maloloina. Ia, ae faafetai tele, manuia tele lenei vaiaso, aemaise lenei aso ma ona toega. Ia maua pea le lua malosi. Faafetai o lea ua o se lagona fiafia foi le vaai atu ua matua toe faafouina lava le malosi o Ainuu. Ae o lea sa oe upu o le salamo foi ua faafouina le taulealea faapei o le aeto. Malie Te silafia lau. Ia le tagata e le mai. Le mai o le tatou malosi. Ia, manuia lenei aso. Ia, soifua ia. Faapena foi lau Afioga Professor, soifua maloloina, faafetai lava. Soifua ia lau Afioga Professor. Soifua taputai. 25 minute ua tea i nei le itula e 9 i Sini i Ausetalia. Ia, o le tatou polokalame lena ma le tatou Polofesa o le Soifua Maloloina i lenei taeao. Atonu foi, faafetai foi faafogafoga mai le mamalu o le atunuu i nai tama ma tina matutua. Ia, aemaise foi tatou uma e aoga i ai le polokalame i le tatou lava ia gagana Samoa. Tai lava i le Atua, ia ona o lea foi fomai fesoasoani mai tatou polokalame i aso tofi uma lava. Ia, e sao lelei lava le saunoaga a le Afioga i le Polofesa o le Soifua Maloloina. Ia, ua tele lava le lagona foi o le malosi ia ua auauai mai pea e le Atua i lea aso ma lea aso. Momoli ai foi le faafetai i le Atua i lana faamalologa. A o le mea lea na ou tau fai atu ai i le Polofesa Toleafoa, o le mea lea o le taumafa paleni ma le taumafa i le healthy food, o le matua taugata lava. Aua ou te tago fai lau lisi, ia ona alu lea ma si toeaina o Toleafoa le Afioga i le Tapaau Faasisina. Ae ina ua ou malosi la, ona ou alu loa lea o au faatau lau au ia, oi sole, fai mai si au tala, talofa e ia Toleafoa, matuai taugata tele. Ia ae ui i lea, ia viia le Alii, ua uma aso ia o le tau atu lava i le fala eleni, oso le mea, tau atu i le sua mamoe, oso, leai la, ou te le o toe faia le mea lena. La e faafofoga mai tama ma tina, o a lava seleni e mai le afioga i le, mo le afioga i le tausala, ia lea ou te alu lava faatau ai lava. Faatau ai lava ma taumafa taugata, ia lea ua vaai mai ai, ia lea ua manuia, ia o lea ua gagana mai lava ia e faamatala mai, ia e le taugofie mea. O au o lou vaisu lava i meaai talu ona ou sau i nei atunuu, o le KFC ma le pisupo. A ou te alu lava la i le pisupo lea o le Pasifika, foi lea Pasifika, aua o le pisupo ai na masani ai i aso ia. Ia, ta te fia ai, o lou vaisu lava lena i nei atunuu o meaai uma. A ua talu nei na sui le ai, ia ua faafetai ai i le Atua. Talu nei na koleni mai au toeaina ma lou matua. Ia, e momoli atu ai le faafetai tele i le mafuta. Faafetai foi tama ma tina matua. Tai lava i la tou tatalo ma tuuina atu lenei polokalame i luma o le Atua. Ou te talitonu i la tou tatalo e maua ai le malosi i lenei polokalame, e le gata i le malosi o le tino, ia a o le malosi foi faaleagaga e tetee atu ai le tele o le fili ma le tiapolo, ua matua tele le fili ma le tiapolo, ae faafetai lava i la tou tatalo ma le tou tapuaiga ma te malolosi ai. Ia faamanuia le Atua tama tina, aemaise foi le aufai tatalo, faamanuia tele le Atua mo outou uma. Matou au tusitusi i luga o api o foliga faapea foi le YouTube, faamanuia le Atua i lenei aso i ona toega o lenei aso, aemaise o e o lo o mafuta mai falefaigaluega, le au ave pasi, le au ave loli, le au ave Uber, le au ave taxi, aemaise lava le ave pasi i le Army, HRPP, Ausetalia nei, Fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moores, faamanuia le Atua, maua le mataala i luga o le alatele, tapuaiga a faafeagaiga ma faletua, le aosinasina o le atunuu i maota ma laoa, ia manuia lava lenei aso, mafuta ma le Agaga Paia o le Atua, ia e manuia ai, ia ma mamao ai faaosoosoga a le Alii o le lalolagi. Tatou feiloai i le tatou polokalame i le taeao o le Aso Toonai, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola, le au o e o lo o malaga i Samoa i lenei aso, aemaise foi le tuagane ia Ainuu Muliaga Aviisamainaea, faletua ia Saipeti ma le nofo a alo, manuia lava faigamalaga i Samoa. Ia ua leai foi se fesoasoani atu i le tou malaga, ia a fia maua foi se fesoasoani, maua le avanoa e valaau mai ai i Samoa, ae aua le valaau mai nei. Ae faasoifua ia Samoa mai le Maota Samoa, viiga o le Atua, sili Ausetalia.